Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer yawqghaq navluf nae yamawr joe-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nymq-mr aryamq tiqhaeq yawq-anr nae aqdui ha กดไลค์ arlawr, lafma daeq-eu, lafma daeq-awr nae กดแชร์ kar-euq arlawr. Nar teumirnae nganyaf jir ni-euq กดไลค์ nae กดแชร์ ma arlawr. Teumirnae nymq-mr aryamq heulof-aer janrluf, heulof-aer กดแชร์ luf aryamq lafkhoer bisiq bigaq mawf-eu jeq jav mir-a arlawr. Nar hawr nae bisiq bigaq laf-eu jir-euq tiqhaeq myanrlar ma arlawr. Nar khoer aqjeq garkawv nga nar beu, ฟื้นฟู lawr saflar kurnoeq-eu yawbui arlawr gar ghawqmya nan maqpar dzaeqlar nga-awr iqnan วันพฤหัส mirnae khaqnar jawr-anr baenae jav nga lawr lawr. Khaqnar jawr วันอังคาร วันอังคาร ngae mir arlawr. ABS 36 dzawq ngeur nga nar, ABS 36 deuq nar beu ปกติ oe lof-aer oe nga lawr. Nar khoer, khoertav maqngeur ni heupov-aq lawr, heupov-aq saflar kurnoeq-eu yawbui jir janr-ir laer tov lof-aer aer-euq lawq arlawr. Nar khoer car jaceuq jav, sarkir kamq gar narhaq khawf jav, nar hawr nae-euq guiqlanq dawqmaeq-eu arlawr, อาจารย์ Steve oe nae yawf guiqlanq dawqmaeq le laf. Nar hawr nae khoertav maqlof ni aqdui ha guiqlanq sharcaw khoer tiqhaeq ka-ir taq-euq mya lawr arlawr. Nar khoer guiqlanq sharcaw jir jav ma laer tov lof-aer aer ma lawr. Heulof bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ABS 36 taef yaerbof jawrle deuq taef laer maqngeur-a de heupov nar arlawr. Heumir nar, heumir laer aer nga lawr, heumir. Heumir nar-aq aqyuif aqnyir deuq arlawr khar oe mawf-eu deuq oe-awq laer tov lof kurcawq ma arlawr. Nar teumirnae aerkhawf ni tsawrhaq armyav ghaq oe-eu, aqgeu deuq nae oe-eu laer ngaq ha maqsiq nya mirnae lawr, dzaqdzaq dawrdawr hmq nar-aq maqlaeqhmq taq laer tov ya aer ma arlawr. Nar aqjeq mirnae nga nar armyav ghaq oe laer maqsiq nya nar maqlaeqhmq tsaq nya nga teu arlawr. Teumirnae cifhawq, cifhawq dzaqghaq nae oe laer tov lof aer-euq ma arlawr. Cifhawq dzaqghaq nae oe nar naqliq kof lavguiq-anr bae danqbae ma. Nar teumirnae khoer maeqshi nae oe nae hawq ni jawrle nya taef-a. Gar yaerbof jawr yaq ghawqmyani jawrle la hawr ngae yamq lafkhoer lawr. Nar teumirnae jacawq jacawq-aer jawrle nya arlawr. Nar naqliq kof lavguiq byan nar danqbae-awr รายการ lawqmur arcuiv jav-awr nae-euq car-awr jaceuq-awr guiqlanq dawq narhaq-awr nae nar guiqlanq sharcaw gar tov lof le-anr laer ma. Nar teumirnae guiqlanq shar-awr nargawr lavsav taq-eu tov lof ghae khawf ni jav ma arlawr. Nar teumirnae-eu Miqyaer bi sheuqghae luf arnavni dovlar law hawr khawf ni aer ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr arlawr. Aqsur ghaq กดแชร์ dzeur le arlawr, lar dzeur nar tif laer toeqlaf nya taef de arlawr. Nar hawr nae กดแชร์ dzeur nar khawf smr laer toeqlaf nya taef de. ฟังอยู่จากกรุงเทพนะจ๊ะ แล้วกดขึ้นแล้วก็อ่านให้เขาฟังเลย กดขึ้นเลย ใครเอ่ย ฟังอยู่จากกรุงเทพนะจ๊ะ ขอแค่รถเดียวก็มา ขอบคุณมากค่ะ จากกรุงเทพเนาะ ก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แล้วก็กำลังรับชมอยู่นะ Aqgeu deuq-anr jawr nae hawluf-eu laer khawf ni bofdav laf nya taef de arlawr. Ngaq ha siqnya paq-aer lawr. Awr, gar jawr tsawrhaq jir hawluf nga laer siqnya paq-aer. Dawqcawq puq ma de, ardov shir de. Dawqcawq puq ma saqlaq-awr, dawqcawq puq ma de. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ ဆရာကြီး maqsiq lawr. မင်္ဂလာပါ. Dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma. Ngar, ngar. Sarcaf naeqlaf de, lar-anr dzeur nar sarcaf naeqlaf, กดแชร์ naeqlaf de. Tiqkawv lof-aer nymrcif ghaq yurgeuf lar-eu garkawv uqdzan nar haeq laer arlawr. Miqyaer-anr uqdzan taq-eu yawfjir arlawr. Miqyaer-anr uqdzan taq-eu yawfjir. Nar teumirnae nymrcif garkawv uqdzan heujan, heujan, garkawv uqdzan heu hmq-anr nae dawqpae taq-awr nymrcif ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Nar teumirnae Miqyaer-anr bae dawqpae taq-eu yawfjir teu aqjox-aer nga maqngeur nar aqjox ya janr la laer nymrcif aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Teumirnae-euq zawrmuiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Nar teumirnae saqtsaf ghae-awr nae aqdui ha tsawrhaq arlawr aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq laf-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar gar noeqtmq ma. Teumirnae arlawr haeq laer aer nga lawr, aqte aer beu arlawr nar aqjeq mirnae nar pardmq heudeuq-aq, hawr ngae mir nganyaf nae aqter danq par bae khof lar maqlawr arlawr. Tiqjeq hawr ngae baq ardanq bae ngae Miqyaer ghoer mr zaqguq hmq danqbae ngae, heugar heudmq-anr nae larle arlawq. Aerkhawf ni, maeqbawq bif-eu gar nae larle. Maeqbawq bif-eu hmq hawr nae-euq Kalizaq yawfjir laer nyiq pav laer anr la arlawq. Nar teumirnae-eu nyiq pav tiqpav-anr lar-euq nar Kalizaq-eu yawfjir pyeuf-eu mirnae lawr. Aqder tiqpov parya aerpov nar beu zawqjir garkawv-anr tafler nae nar, siqnya dzaeq-aer nar, gar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq siqnya dzaeq nga lawr arlawq. Nar teumirnae aqjeq mirnae nga nar, ngaq ha khawf ni yawfjir maqbaw lar siq mirnae. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae heulof-aer yur nae par ngaeqlar lawr nae laer paq-aer nar, ngaq ha jir ni tsawrhaqzaq pyeuf nga lawr. Nar, zawqjir lafkhoer jawrluf-eu aqgeu jeq bofbaf javluf nga nar, zaq-eu bofbaf javluf nga ngaq ha lawr. Nar teumirnae-eu teukhawf ngeur nar ngaq ha nae mawrhaw jeq arlawr, ngaq ha nae noeqmawr keuv haw-eu jeq arlawr, ngaq ha-euq noeq-eu jeq laer tov lof-aer yurlaf-awr nae ghaq yurgeuf ma. Khoernar maqtser-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox-aer aer nga laer lawr, Kalizaq-eu yawfjir garkawv tafler-awr nae. Nar teumirnae-euq aqyuif aqnyir deuq arlawr, tiqjeq nar ngaq nar tiqdawq nar maqzmq tsaq nya nga. Teudawq zmq arcuiv maqtsaq ler nya nar jir arcuiv aernoeq naeqlaf arlawr nar, aerlaf nya mae de arlawr. Ngaq ha yurgeuf-awr nae aer ma, ghaq yurgeuf-awr nae laedzae ma laer tov ya aer nga lawr arlawr. Nar teumirnae-euq aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer kurcawq ma mar-aer arlawr, tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae nymrcif tiqkawv lof-aer Kalizaq-eu yawfjir arlawr, Miqyaer-anr dawqpae, Miqyaer-anr uqdzan taq-eu zawqjir garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. กดแชร์ dzeur maqlor. Gar yuf tiq ghaq laer taq nga. ฟังไม่ทันค่ะ อธิษฐานร่วมกันคืนไหนนะคะ ฟื้นฟูใช่ไหมคะ ฟื้นฟูเป็นวันอังคารนะคะ วันที่ 28 นะ วันที่ 28 วันอังคารเนาะ อาทิตย์หน้า byan-a nga lawr. Jawrnan dzeur-eu nyiq nan ngae nan, วันอังคาร ngae mir arlawr, เราจะเริ่ม 6 โมงครึ่ง ใช่ ปกตินะ 7 โมง 1 ทุ่ม aer nga lawr. Teungae เริ่ม lar aerkhawf ni รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าไม่พอ Lar nar, aqyuif aqnyir garmanr kaq gar jawr nae oe deuq khawf ni arcuiv ghofler-eu teunav nar maqmya-ir paq-aer laer tov lof-aer noeq nae-eu, กด lar geuf-anr bae danqbae ma laer tov aer-euq lawq ma aer ma. Nar teumirnae oe nya taef-a, สามารถ oe-awq arlawr. Yawqghaq navluf zaqhuiq zaqnyir maqpar ngeur ma arlawr. Haeq laer ya aer nga, ไม่ได้เจาะจงกลุ่ม laer lawr. Tiqpov nav beu heugar bae กลุ่มวัยรุ่น de laer tov lof-aer ma lawr. Tiqpov nav กลุ่ม arciv tsawrkhav deuq de laer tov lof-aer ma lawr. Nar aerkhawf ni nymrpov nar aer ma, nawr aqjeq aqgeu lur lawr hawr ghawq ngir arlawr. Tiqkawv lof-aer oe-awr nae Miqyaer-anr car jaceuq-awr guiqlanq dawq narhaq-awr nae guiqlanq sharcaw naeq-eu gar hageuf mawf mir-a aernar oe-awq arlawr. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafler-awq laer tov lof ya kur nga lawr arlawr. Miqyaer dawq narhaq kar-euq laer tov lof kurcawq ma. Ok, ghawqmya ghaq dawqcawq puq-anr laf ngaq ma lawr, dawqcawq puq ma de, jae lawr dawqcawq puq ma. Ngar arjeq comment-euq arjeq paq lawr, ดูไม่ค่อยโอเค Ok, dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrlar-anr nav nae jawr yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de, nymrlar-anr deuq de. Hawluf ma de, dzer guiqlanq huiq ma. Sarcaf naeqlaf-awq de arlawr, sarcaf naeqlaf-awq de. เก่งมาก ขอบคุณมากค่ะ สละมา Narhaq luf ma de, saqlaq ma guiqlanq huiq ma de. Ok, mar nymrcif arlawr. Gar-eu lof-aer, Miqyaer-anr uqdzan taq-eu zawqjir garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aerkhawf ni heugar maqle-awr minav ter arlawr, guiqlanq bi shar ma arlawr. Tov nar aqdui-aq maeqhu bawjer maqle minav-aer guiqlanq tiqkawv lof-aer tiqpov shar ma arlawr. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan nuiga ni ngaq ha yamr-eu yawqjeq naq khoertav nawr sheuqnaeq laf mirnae, Miqyaer-or, hawr nae nar mrcif-aer gar muiq aryamq tiq yamq lafkhoer ngaq ha garpaer uiqlar-awr nae Miqyaer-or, haeqgar Kalizaq-eu yawfjir nae tafler-awr nae, Miqyaer-anr uqdzan taq-eu yawfjir aqjox la laer ngaq ha yaja sawrlar-awr nae ngaq ha yajawr-awr nae, ngaq ha ghaq yurgeuf lar gar keuvni, yayurgeuf lar gar nawr sheuqnaeq laf lawr. Nawq-aq laf lafkhoer aernaeq taq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr gharduq Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr, nymq-mr arlawr yawqha navluf-anr par hageuf ma siq de arlawr. Haeqgar comment hmq tiqpov gui maqnya. เคยไปร่วมนมัสการอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจและการหนุนใจ รวมถึงการอธิษฐานร่วมกันเป็นอย่างมากค่ะ รับฟังรับชมอยู่บ้านร่มเย็นค่ะ โอ้โห สุดยอด ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ใช่ ghawqmya ghaq aerma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu jeq ur jav ganq-a lawr. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awq arlawr. Nar hawr nae aqkar nmr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar arlawr lof-aer bofdav laf nya taef-a arlawr. ท่านใดที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้าย arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw jeq jav ma arlawr. Teumirnae guiqlanq sar caw naeq mawf mir-a, tiqjeq maqjanr naeq nya khawf arlawr. Ok, nymrcif gar garkawv uqdzan hmq bae danqbae-ir ma ma. Ok, ngar danq te bae ma de. Garkawv uqdzan nar, Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir laer nga de arlawr. Jawrdeuv 27 arlawr. Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir. Tiq, yaerdawq-anr nae dzawgeuf-eu, yaerdawq heumyav deuv-anr aqsurghaq-euq yawfjir-anr aerkeuv taq-euq nga. Khoer paeqzaq-euq yawfjir-anr aqjox-aer aerkeuv taq-euq nga laer, 10 yawfjir maqngeur nar, 10 jeq, 10 ghaq-euq paeqzaq yaerbof lafkhoer aerkeuv taq-euq lawr. Saqlaq lor myavni yurdov taq nga arlawr. Tiq nar, ghaqkhaer deuvma 16 deuvyaq 14-anr nae 15 lafkhoer-awr heu nar, Lurdiq paeqzaq-euq hawr nae nar, Burdirshaq mr-euq, Bartirsaq mr-euq, Burdirshaq laer, Bartirsaq mr-euq, Lurdiq paeqzaq Bartirsaq mr-euq gar aerkeuv taq nga de arlawr. Heu Miqyaer aqjox-aer uqdzan taq-awr aqjox dawqpae taq nga laer lawr. Haw-aer nya mae de arlawr. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvyaq 14-anr nae 15 lafkhoer, 15-eu lafkhoer arlawr. Nyiq nar lawr, ghaqkhaer sanqbof deuvma 16 deuvyaq 3 bae nae toeqmaeq taq nga arlawr. Garkawv heukawv nar, Tirmorseq bakhov maeqdzaq yaeq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu aqjox-aer taq-eu nga laer tov lof-aer dzawr taq-euq garkawv uqdzan-awr jeq yaerbof ardeuv pyeuf nga arlawr. Smq kawr tiq kawr nar, 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvyaq 15 lafkhoer bae-anr, Kalizaq pyeuf baebae lar-euq saqteq paq paeqzaq arlawr. Deugar teu nar aqjox aqyawf pyaq saqteq paeqzaq deugar teu aqjox aqjeq aqjox nga laer lawr. Aqjox-aer Miqyaer-anr dawqpae taq nga laer heugar haw-ir nya mae de arlawr. 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvyaq 15 lafkhoer bae nae arlawr. Nar hawr nae ghaqkhaer sanqbof deuvma 18 deuvzaq 8 lafkhoer khawfni arlawr. Gaqlirpuv paeqzaq hawr nae Gawrliqtu meuq-anr janlar-euq garkawv-anr lawr. Tov lof-aer Miqyaer-anr dawqpae taq-eu garkawv tov toeqmaeq taq nga lawr. Gar ardanq bae gar nar, garkawv uqdzan tov toeqmaeq taq naeq taq nga nar, teumirnae aqkar nmr ba laer haw-anr iq ma arlawr aqjox nga laer lawr. Nar ngaq nar, 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvyaq 19-anr Aqgurlav hawr-eu Birgirlav nyiq dzerzaq-euq garkawv arlawr. Deugar teu nar 1 Gawrliqtu deuvma 16 deuvyaq 19 lafkhoer bae nae aerkeuv taq-euq mae lawr. Deugar haw-ir nya mae de arlawr. Hawr nae Lormav sanqbof deuvma 16 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu arlawr, aqlir dawr puv, maqngeur, dawr, aqlir dawr puv, miqshawrzaq gar mr gar, gar mr gar daq-euq garkawv-anr tafler-awr nae nga arlawr. Tsawrmyanr, tsawrmyanr jir tsawrmyanr mya arlawr. Siq nar, Lormav deuvma 16 deuvyaq 11 arlawr, naqgir sur-euq miqshawrzaq gar mr gar daq-euq garkawv pyeuf mae arlawr. Deugar haw-ir nya mae hawr nae nar, 8, 90 deugar teu nar 8 nar 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvyaq 16 khawfni haw-ir nya mae de hawr nae nar, ghoeq panmaeq, panmaeq, panmaeq deuvma 1 deuvyaq 2, hawr nae nar, 10 nar, Gawrlawrshaer deuvma 4 deuvyaq 15 deugar haw-ir nya mae jarlif. Panmaeq maqngeur nga arlawr. Pirlirmoq nga, Pirlirmoq, Pirlirmoq deuvma 1 deuvyaq 2 lafkhoer bae nae deugar haw-ir nya mae arlawr. Deugar teu yaerdawq-anr nae dzawgeuf arlawr. Teumya yawfjir aqjeq aqjox nga laer yawqha aqjox Miqyaer-anr uqdzan taq maqngeur nar Miqyaer-anr dawqpae aqjox taq nga laer deugar haw-ir nya mae arlawr. Par ir tsaf-aer ma. Yaerdawq yawshuif lafkhoer bae nae arlawr nymq-mr haw-ir ma. Haeq laer aqjox aqjox-aer haw nga laer lawr, hawkhaeq meuq nar aqjox-aer maeqtaq nga lawr. Yaerdawq yawshuif lafkhoer bae arlawr tiq, tiqnymr jir lafkhoer paeqzaq mazaq nuima tiqsiq-anr taef-aer taf-awr, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr gar mawrlar-eu mae arlawr. Yaerbof yawshuif lafkhoer bae nae arlawr, ghaqkhaer sanqbof deuvma 5 deuvyaq 42 lafkhoer bae toeqmaeq taq nga. Nar teumirnae-euq arlawr, yaerbof yawshuif lafkhoer nar yawfjir teu nuima tiqsiq-anr taef-aer taf-awr nae Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr-eu gar arlawr teugar bae nae toeqmaeq naeqlaf nga lawr. Yaerbof yawshuif lafkhoer nar aer ma. Par ir tsaf-aer ma nyiq, Miqyaer-euq dawqmaeq ngae paeqzaq mazaq-aer dzawrgar maeq-eu mae. Kalizaq deuq Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer aqyuif aqnyir ma laer sharnoeq-eu mae. Deugar teu nar aqyuif aqnyir-eu lof-aer naeq mawf nya. Yaerbof yawshuif lafkhoer, ghaqkhaer-eu sanqbof lafkhoer deugar teu nar, Kalizaq armur danqbae lar-euq zaq-anr baenae tsaq-awr lawr nar, teu ngae yamq lafkhoer aqyawfmaf heulof-aer civ arbar bimanr mawf nya. Aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu yawtuir ma-aer ghaqkhav maqngeur-a. Kharjav-eu jeq anq-anr-aer baftaq lar baftaq lar. Ghaqkhaer deuq-euq maeqshi hawr baftaq lar baftaq lar, aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-eu paeqzaq mazaq-aer de, baqmaf purdzaeq-aer aqyawfmaf jawr-eu deugar teu, khoerngae, yawduir ma-aer yamawr lawr, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu arlawr nar, teu ngae yamq lafkhoer yawduir ma-aer yawqjir jir lan ni aqyawfmaf nuima tiqsiq-anr taf-anr nae lawr Miqyaer gar mr-eu teu mawrlar de arlawr par irtsaf ma. Smr arlawr, Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer-euq zaq laer kur-eu mae. Miqyaer Kalizaq-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf larni sheuqcur-awr cugeuf-eu mae. Arlawr nar yaerbof yawshuif lafkhoer heugar baenae Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaq laer kur nga. Arlawr nar teumirnae yawfjir teu nar, Miqyaer-euq lafkhoer yawfjir lof-aer laer arbar mawrlarni khawf tov lof-aer tiqjeq pyeuf nga. Kalizaq armur khawf nae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr yawfjir laer aer deuq gar teu armur deuq. Par irtsaf ma oe. Tsawrhaqzaq Aqdaq-euq lafkhoer tsoq-ir-euq khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr aqyuif yuifshaq ghaq pyeuf-eu Yeqsur lof-aer durlarni laeqhmq taq-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni aqyuif ghawqmya ghaq-euq khoertav aqyuif bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq tsawrhaqzaq Aqdaq-euq lafkhoer coq-ir lawr ghawqni lawr. Aqdaq-euq lafkhoer coq-ir lawr ghawqni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr aqyuif yuifshaq ghaq pyeuf-eu Yeqsur lof-aer durlarni gharduq laeqhmq taq-euq mae. Haeqgar Lormav deuvma 8 deuvyaq 29 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq nga. Aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni aqnyir ghawqmya ghaq-euq khoertav aqyuif bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janrtaq-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq, jeq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga teu. Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq teu lawr, yawfjir teu tiqghaq sar-aer tiqghaq laer lawr. Aqnyir deuq-eu aryuif bipyeuf paq-aer gawrkeuv sheuqghae-eu lof-aer dovlarni laer teu dzerdzaq-anr bae nga lawr lawr. Nar teu hmq nar kawrhar naeq-aer yarpur-anr nga. Maqngeur nar arciv maqghovshaw nga lawr. Kawrhar nar haeq laer nga. Yeqsur baqdanae aqdui daq ga-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma. Aqdui pyawqhaw lof-aer, pyawqhaw lof-aer aernar กระจก baenae aer-a lawr nymr nar daef lawr pyawqhaw lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer byanaeq luf ma. Aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-ir tiqjawr byadzaeq lar-awr aqyawf lof-aer pyeuflar luf ma laer nga lawr. Nar teumirnae yaerbof yawshuif lafkhoer baenae aqduimaf-anr bae laer toeqmaeq naeqlaf luf nga. Aqdui Yeqsur Kali-euq pyawqhaw lawr, pyawqhaw lof-aer yawjeq majeq pyawqhaw nar beu กระจก nga lawr. กระจก nar nymq aqdui ha heulof haw nar, yawf bae lafkhoer haw ni heulof haw mae lawr. Nar teumirnae iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu, Kalizaq yawfjir lafkhoer jawr-eu laer tov lof-aer nya nga. Nar teumirnae-euq Yeqsur-euq pyawqhaw pyeuf nga. Nar Yeqsur-euq pyawqhaw laer khoernar Yeqsur lof-aer dur-eu laer mawf geuf nga nar. Teumirnae iqnan tiqnan sar-aer tiqnan yawshaef khanqsaer aqdui byadzaeq larluf nga lawr. Yeqsur Kali-euq baqda barnae lawr nar teumirnae yawshaef byadzaeq lar khoer nawq ngaq baqda maqngeur. Yeqsur Kali-euq baqda lawr, Yeqsur Kali-euq gharduq yabya nga laer teugar toeqmaeq naeqlaf lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer khawfni tov lof-aer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr. Hawr tsaf ma de. Smr, yawfjir-euq jeqbir jan-eu maqdur ler nar, tiq yamq lafkhoer tiq meuq-eu lafkhoer daef-awr dzawr-eu khawf, zaqdeuq uqdeuq, zaqdeuq uqdeuq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Deugar deuq aqjeq laer aermawf nya, aqyuif deuq jan-eu maqdur ler nar, tiq yamq lafkhoer tiq meuq-eu lafkhoer daef-awr dzawr-eu khawf, zaqdeuq uqdeuq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Jan-eu jeqbir laer nga yawf garkawv uqdzan lawr. Nar aerkhawf ni haeqgar jan-eu maqdur ler nar laer tiqdawq nya lawr. Nar teumirnae tiq ghaq tiq yamq lafkhoer baenae tiq meuq-eu lafkhoer jawrlaw hawr khawf ni aer ma, zaqdeuq uqdeuq teu tiq ghaq tiq gar maqdur ler-a laer lawr. Jan-eu maqdur ler-eu gar bae aermawf geuf nga ก็คือมันมีความแตกต่างจาก ความเชื่อแล้วอะ มันมีความต่างตั้งแต่ความเชื่อแล้วนะ Teumirnae daefjeq daefkawv ni beugar ir gar teu nar teugar keuvni toeqkeuv mawf-a lawr. Teumirnae tiq aer-eu, Miqyaer-anr maqjan-anr zawqjir arlawr nar gar paqlar sanqbof uvtaq arlawr. Nar teumirnae maqpar gui maqdmq-a. Miqyaer-anr maqjan-anr-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu miqzaq sheuq-awr, zaq oeqpaq oeqma zaqdeuq uvdeuq 1026 ghaq jawrle-eu gar hawngae, 300 ghaq zaqguq ngae nae shir-awr, 100 ghaq kuv-anr tiq ghaq, 100 ghaq kuv-anr tiq ghaq 13 khof byanni yajawr-awr, 190 ghaq-aq mawrdo anq-eu tsawrhaq pyeuf-ir-awr, 100 ghaq-aq jirbaq dawr-ir-awr, jirbaq ardzaeq-aer dawr-awr, maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-euq mae. Heu paeqzaq-euq lafkhoer nae gardanr tsoeq-eu jeq mrdov yaf-euq laer siqnya-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqnoeq dov nya-a. Arlawr, nar teumirnae heulof beugar gar mawf-eu kar nmr nar, Miqyaer-anr jan yawfjir baenae ar nga, Miqyaer-anr maqjan yawfjir nar laer heulof toeqmaeq taq nga. 100 ghaq 1000 ghaq heulof jan-eu heumyav ghaq heulof daefcawv garkeuv arsaq saq-aer ngae-aq, tiq ghaq-iq gardanr coeq paq-aer aer ma, nuinoeq dovdov-aer daef-eu lof-aer teulof-aer maqjawr nga laer lawr. Gar ภาษาอังกฤษ heu nar tiq ghaq paq-eu tsawrmyanr pyeuf nga arlawr nar, terciv ngar maqgui nya nya yawf-eu yawfjir kar nmr ngar nymq seur taq maqjov gui nga laer lawr. Jan yawfjir bae tae ya haw-ir nga laer hawjeq nya paq-aer. Deugar teu nar beu nyiq jeq laer, yawfjir nyiq yawfjir lawr bimawr lar-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawfjir deugar teu nar beu jan yawfjir-awr nae maqjan yawfjir deugar teu jeqbir khoer aqjur za nga laer lawr. Jan yawfjir aqjur za nga, maqjan yawfjir nar aqjur za nga laer nyiq yawfjir gharduq yurlaf-awr nae bimawr-eu jeq pyeuf nga arlawr. Hawr nae nar nyiq kawr tiq kawr nar, Miqyaer-anr jan yawfjir, awqshoe nar Miqyaer-anr maqjan yawfjir aryuif deuq-aer dzeur mae arlawr, saqlaqma ardeuv-aer dzeur mae nar, heupov nar Miqyaer-anr jan-eu yawfjir de aqjur lar laer nar, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr jan-eu miqzaq sheuqdanq dzaq-awr, zaq oeqpaq oeqma zaqdeuq uvdeuq 729 ghaq jawrle-euq gar hawngae, 300 ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, 65 ghaq sanqbof dzawnymr yawgor tiv-anr maeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, 13 ghaq sanqbof dzawnymr yawgor tiv-euq aqyuif yageuf-awr, 60 ghaq sanqbof zawr bof nya-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, smr ghaq yawqha-euq meuq-euq danzar geuf-awr, tiq ghaq Aqmeqlika mirkhanq-eu aqyuif pyeuflar-euq mae. Deugar teu nar, yawfjir maqjan-awr nae jan yawfjir deuq Miqyaer jan-awr nae maqjan deuq beugar nga arlawr. Cantae lef-eu jeqbir za, cantae lef-eu za-eu jeq khoer beugar nga de arlawr. Laer, teu nar nyiq yawfjir-euq garkawv daeq ja taq lawr-anr ngaq. Awqshoe tsawrmyanr heudeuq nar, Miqyaer-anr maqjan yawfjir khoerghaq nar, aerma yurlaf nar aqyawf tsawrmyanr haq laer kur nga. Maek, Maek laer lawr, Maek Juk laer nga lawr, yawf นามสกุล nar, aqyawf ha mar-aer นามสกุล tiqdawq taef-awr jav. Maek laer kur nga-awr, Maek pyaq yawfjir nar, aqyawf-euq oeqpaq oeqma jawrle ngae 1026 ghaq baeni jawrle nga. Nar teumirnae khoermyav ghaq khoerjeq pyeuf-ir heulof pyeuf-ir nga laer tov lof-aer aer taq nga. Nar khawfni Miqyaer-anr jan khoerdeuq nar, Jonathan laer kur nga lawr, Yonataq laer nga lawr, aqdui aqkaqyaq nar beu Edward laer kur nga lawr, yawf-euq นามสกุล nar. Nar teumirnae yawfjir heu nar 720 ghaq jawrle taef, tiq ghaq tiq ghaq-aer-euq daefpoeq nga laer mawrlar nga. Teumirnae bar garkawv uqdzan gar parya ghofler nar aerma, jan-eu maqdur ler nar tiq yamq lafkhoer khawf, tiq meuq-eu lafkhoer jawrlawr hawr khawfni aerma, zaqdeuq uvdeuq tiq ghaq tiq gar maqdur ler nga laer tov lof-aer mawf taq nga. Aertaq khoer, heugar baenae nyiq dawqtawvluf laer yanyaef dzanqlar nga lawr, yawfjir beugar nga laer nga yawf-awq laer saqluf nar, aerma uqdzan nyaef nar beu beugar nga laer lawr, teudawq-anr baenae shaqler nga. Irtsaq-aer ma. Zaq, ngar keuvlar ma. Zaq, Miqyaer nae bif-eu guiqlanq hawr nae lafsawq mae. Gar hawlar ma arlawr. Tiq lafkhoer aer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr jeuqle ovle ni dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder hawr-eu, khozaq ngaqjir hawr-eu, bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-euq ma. Arlawr, Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 28 lafkhoer hawr nae deuvyaq 28 lafkhoer keuvni teu teumyavni nga. Arlawr nar teumirnae heu nar-aq ardanqbae ngae Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae ngae, bae ngaq-anr nae dawq ngaeqghae naeq-eu khoer nga. Arlawr jeuqle ovle-awq laer lawr. Garkawv, garkawv heu nar teumirnae haeqgar arcuiv aermawf mya nga. Arlawr hawngae ba laer noeqlof hawr nya aer ma. Aqda-anr nae oerghaq iqbax maqanr lawr nawr iqnan yar mr maqya saq beu laer lawr. Haeq maqngeur nga. Iqnyir dawq hawngae nae gar mr-eu bifnaeq lawq hawr nga Miqyaer. Miqyaer nya-eu gar bif-euq ma laer tov-aer taq nga lawr. Nar teumirnae-eu gar yar mr saef nya heu-a laer aer-eu khoer aqda-anr nae oerghaq taef khoernyaf baqda barnae maqngeur-a de. Arlawr Miqyaer ghawfni gar mr nga laer mawr-a. Aqjeq mirnae nar aqyawf jir mirtsaq heu bae ngae aqyawf-eu gar mr-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae yar mr saef le mir-a. Khoernyaf nae iqbax mr-eu mir laer khoernyaf-anr bae iqbax taqluf deuq jawr nar laer aer geuf ma lawr lawr. Par-awr tsaf ma nyir. Zaq, miqzaq, yawzaq hawr-eu yawfjir-anr keuvle-euq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Yaqkov aqyawf-euq zaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr biflaf-euq zaq laer kur-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq zaq deuq gharduq-aq Miqyaer nae guiqlanq bif-eu uqshoe haeqgar Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 28-eu lafkhoer aertaq lof lawr. Jeuqle ovle-awq laer aertaq mya lawr. Jeuqle ovle-awr nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr laer aertaq mya lawr. Jeuqle ovle-awq nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr laer aertaq mya. Teu Miqyaer nae aqdui ha deuq gar iqnan deuq gar teu heugar hawkhof lar ngae aer ma. Miqyaer dawq hawlar ngae zaq deuq gar teu-aq Miqyaer nae biflaf-eu lafshawq nga. Miqyaer nae biflaf-eu lafshawq nga laer aqdui ha heulof-aer siqnya paq ghae-awr nae yasiq nya-eu tiqjeq pyeuf nga. Arlawr hawr nae nar haeqgar aertaq-eu lawr Ardanqbae deuvma 33 deuvyaq 5 lafkhoer aertaq-eu zaqkov deuq gharduq aqyawf zaq-anr lof myanrnaeq nga. Arlawr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr biflaf-euq zaq laer myanrnaeq nga. Aqjeq mirnae laer taf nar, zaq deuq gar teu-aq Yaqkov aqyawf siqnya nga. Miqyaer nae guiqlanq bif lef-eu jeq pyeuf mae laer siqnya-euq mirnae lawr, tov kurnaeq-eu jeq pyeuf nga. Arlawr Yaqkov zaq ghawqmya jawr de. 13 maq, 13 maq jawr. Aqbur deuq-aer par gui nar jir teumyav maqtser jawr nga khoer-aq. Arlawr gawr-anr nar, heugar kurtaq deuq nar aqli deuq. Arlawr, smr, zaqdeuq-aq lafsawq guiqlanq hawr nae guirdeuv-eu keuka kavmyaq mae. Zaqdeuq-aq Miqyaer nae bif-eu lafsawq hawr-eu guiqlanq mae. Daefle-euq aqli deuq-aq guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-eu kavmyaq-anr dur-awr, kavmyaq ghawqmyani jav-eu ghaq lavkhav-eu, ghawqmyani lavkhav, jav-eu ghaq lavkhav, kavmyaq ghawqmyani jav-eu ghaq lavkhav, laqkhaq ya caer taef-a. Kav ghawqmyani jav-eu laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer yadza dzaq ngae, yasaf dawr gar tiqjawr-iq maqkeuv-a. Aerlawr, nar, aqli deuq-anr baenae tov toeqmaeq taq nga lawr. Jaceuq sanqbof deuvma 23, deuvma 127, deuvyaq 3 nae 5 lafkhoer. Aerlawr, nar, yaerbof lafkhoer jir hawr ngae nae aqli deuq-anr, aerlawr, aqli deuq-anr baenae, aqli deuq nar aqli baw ngeur nar laer tov lof-aer taq nga lawr. Aqlaf-anr baenae tsuvtaeq taq-euq kavmyaq ghawqmyani jav gar dur-a jeq lawr. Aqgeu jeq keuvlar lawr hawr khawfni maqshaq gar aermawf geuf nga. Aqli jawrle nar laer lawr. Teumirnae-euq aerma Miqyaer nae bif-eu guiqlanq pyeuf nga. Nar teumirnae hawr ngae nar aerma, aqbur deuq-anr baenae aerma aqkaq tsawrjeuq khawf ngeur nga lawr. Hawr ngae ba nar, hawr ngae nae aerma hawr ngae nae aqbur deuq nar teunav nav laer, aqjeq, aqjox ya maqciq huiq-eu teunav ni ya aer mae-aq, teudawq ngaeq nya mae-aq, maqciq huiq-eu maqnoeq poeq-eu lawr. Maqnoeq poeq-eu laer maqngeur nga. Aerkhawfni aqli deuq-anr noeqpoeq dzaeq-eu laer teulof dovlar nga lawr. Nar teumirnae-euq, heu nar yaerbof lafkhoer nga. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aqli-awr nae aqbur tiqkawv mae laer teulof-aer mae lawr. Aerkhawfni Miqyaer bae ngae nae aqli deuq-anr ghaq bae khav jeq mir-aer bimr dzaeq laer ngaq budov de arlawr. Aqyawf-a yamr dzaeq-eu khoer aqjeq mirnae ngar Miqyaer nae ghaq baenaeq mir nga. Miqzaq tiq ghaq zaq jawrle nar, erbav lof-aer daefluf-eu mirtsaqzaq-euq aqma pyeuflar-awr, saqlaer lof-aer tsawrjeuq tsawrca deuq-euq aqma pyeuflar-euq mae. Aqda ghaq khawf, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca-anr dzoeqdzaq mr-eu khanqsaer hawr-eu baoq za-euq mae. Oe lafkhoer aertaq-euq deuq-a teu nar, miqzaq deuq-aer keuv taq ngaq aqbur deuq baenaeq lawr. Aqbur deuq deuq-a teu nar, bidzeuq bi uvle-eu gharduq, dzeuqle uvle-eu gharduq, zaqdeuq jawrle-eu gharduq lawr, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq aqbur deuq pawjir nae khawfni oe nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae aernar, zaq laer, zaq daefle-eu gharduq aqbur nae daefle-euq beu lawr. Teumirnae guiqlanq aqbur deuq nar, aermawf-eu jeq-aq, heugar ciqcaev taq mya lawr. Oe lafkhoer baenae awr jeq, erbav nar beu mirtsaq tsawrjeuq tsawrca-euq aqma laer mawf nga. Hawr nae nar, saqlaer tiq ghaq siq. Saqlaer aqbyaqhaq-euq miqzaq lawr. Nar teumirnae zaqdeuq, miqzaq deuq deuq-ar aqbur deuq deuq-ar teu-aq, Miqyaer nae aqjeq laer aer paq nga. Guiqlanq biftsaf jeuq garma lof-eu dur nga-awq. ก็คือเหมือน Miqyaer tiq hmq sar-aer tiq hmq laer, tiqzir sar-aer tiqzir bitsaf-ir nya paq-aer-euq. Aqbur-anr ก็คือ aqbur-awr nae guiqlanq bif-eu lawr. Aermawf-eu zaq bijawr le-eu gar aermawf jeq pyeuf mae. Arlawr hawr nae nar, gar par aertaq-euq yaqyo aqli deuq nar, aqgeu jeq-anr parbi hawlanr ngaq laer taf nar, yaqyo aqli deuq nar dzoeqdzaq mr-eu, purnam laer mawf pyeuf nga. Deuq gar teu dzerdzaq-anr bimr-eu laer baetaq nga-awr lawr. Yaqyo aqli deuq par-awr tsaf ma, par-awr kaq. Mawq-anr tsaf minav haeq gar tiqpov haw ma. Caqdaer แบบ ข้าน้องบอกว่าไงแต่ไม่ได้รู้สึกว่า ฮ่าฮ่า เจ๊เคยคิดเหมือนกันค่ะ ว่าที่ต้องทำงานหนักเพราะความบาปที่มาจากอาดัมกับเอวา ใช่ไหมคะ Nawr tov noeq haw ma. Noeq haw ma. เพราะว่า hawr ngae aer beu maqsaq laer lawr. ก็คือ Maqsaq laer Aqdaq-anr nae Erwa, Aqdaq-anr nae Erbav aqyawfnyaf iqbax mr-eu baqda mirnae, jeq-eu tsar lawq lawr-aer yamr yashar nya laer heulof-aer aerkhawf ma arlawr. Aerkhawf nae nymr-aq maqngeur nga arlawr. Yawqha nae, yawqha baqda mirnae yashaq-eu jeq laer awq javlar nga arlawr. Nar teumirnae-euq gar mr-eu taq Miqyaer khawf gar mr-a arlawr. Iqnan yawqnan navluf Miqyaer gar mrluf-a. Nar teumirnae-euq yanoeq pov yanoeq par nga lawr arlawr. Aqdui ha Miqyaer khawf gar mr arlawr, yawshawr saflar Sanqpaq Yeqsur khawf gar mr ler. Nar teumirnae aqdui jir gar mr-eu tsaq mae arlawr. Nar nae haeq teugar hmq jir hawma jeq laer ngar awqshar jir maqgui dawq nya. Saqlaq saqlaq ma nawmaf Miqyaer gar lafkhoer laqkhaq tiq caer mrluf gar zaqmawr ngae ghaq za-awr laqkhaq khawf caer mir-a de. God bless you de jeq arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma de. Aqdui ha jir tiqkawv lof-aer mr tafle nya taef-a. Ngar yawqjawr nav cawq ma lawr le. Aqsurghaq ngaq-anr baenae teqtawq le-awr nae arlawr, maqngeur nar haeq gar bofdav laf-awr nae ngar sarkir kamq-eu jeq jav nya le laer lawr. Ngaq-euq daefzir nae sarkir kamq-eu jeq jav nya laer lawr. Haeq ngar nawq-aer naeq nya, nawq sarkir kamq baqda bar nae noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq khawf jawrlar nya. Teumirnae haeq nawr sharnoeq hawsher, nawr sarkir kamq jeq jav mir-a aernar, aerdav laf-awq leugar baenae laer teqtawq le-awr nae-eu video taq nar khawf video taq-awr haeq gar live สด ngae khawfni bi hawlar nya-eu beu arlawr. Ngaq ha myanmyan janrluf-eu lawr, nymq-mr yawkaq luf khoer nar beu teunav nav laer sarkir kamq gar maqbi haw ma lawr arlawr. Teumirnae Facebook yurdav lor, gar yurdav nae tiqkawv lof hawlar-eu lor laer tov lof hawni janr ma. Teumirnae nawr sarkir kamq jeq jav mir-a aernar, maqnar dawqcar car taq-euq javle ngar laer aernar zir ni-eu aer le nya taef-a de arlawr. คิดใหม่แล้วนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่กระจ่างแจ้ง ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ Miqyaer guiqlanq bif-eu nga. Par irtsaf ma. Kawr jeq keuv mae. Dawqja taer ja ja jir byaer kawr jeq keuv. Kawr ha, ngaq bae keuv-ir mae nga. Kawr ha, zaq jawrle-eu baqdanae zawqjir lmr dzaeq byan dzaeq lar-awr, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq yawkaq ghoer-eu gaq-eu tsoftsaf-eu zif dzaeq lar-eu mae. Kalizaq-euq gharduq-aq, daefle-euq zaq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer poeq-eu Miqyaer nae bif-eu guiqlanq mae. Tsawrpaer tsawrcawv laer maqbaw-a. Zaq-aq, Miqyaer-euq lafsawq jeqbir hawr-eu guiqlanq mae. Jaceuq sanqbof deuvma 123 deuvzaq 2 lafkhoer lawr, Kalizaq jeq, Kalizaq de, hawr ngae gar maqpar aer keuv ma-awr, Kalizaq-aq, khardaef le-euq zaq dawqtawvluf Miqyaer nae bif-euq guiqlanq lafsawq mae laer tov lof-aer jan mirnae nuikhanr shir nga arlawr. Teumirnae hawr ngae ba tsawrpaer laer dawqleur dawq-aq, tov lof-aer lawr. Nar hawr nae-euq faqfaef baenae zaqpaer laer kur nga. Nar teumirnae aerkhawf ni, zaqjmr. Aqyuif aqnyir deuq-anr nymq-mr sharnoeq hawngae guiqlanq arnavni pyeuf nga. Tiqpov taef-aer zaqnyiq ghaq jawrle shaw arlawr, tiq ghaq nav nyiq ghaq taef-aer geufmawf nar jeq, tiqpov taef-aer jir shaw. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq mae arlawr. Aqma aqda zaq-euq sanqpaq geuf-awr hawpir-awr uvlanr-eu ghaq mae. Zaq-euq pirma guiqlanq shardan-awr, saflar paw huiqlar manrlarni sheuqghanr-eu ghaq mae. Zaq-anr Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq maeq-eu ghaq mae. Heugar smr jeq byanni anrnya lawr. Aqma aqda laer gharduq, zaq-eu gharduq aqjeq aqjox ya dzanr nga laer daenar tiv. Aqma aqda zaq-eu sanqpaq, sanqpaq yageuf nga. Sanqpaq geuf-awr nae yamaeq naeq nga, ya uvlanr naeq nga, aqyawf ha-anr yamaeq ghanr naeq nga. Hawr nae nar, nyiq jeq tiqjeq aqma aqda ya pyeuf jeq nar heugar aer keuv taq nar, pirma. Pirma pyeuf-awr nae aqjeq ya guiqlanq shardan-awr, zaqdeuq gharduq guiqlanq ya shardan nga. Pirma teu-aq guiqlanq shardan ma nae guiqlanq aqyawf ha Miqyaer-anr dawqpae jawr nae tov mr ma nae. Teumirnae aqma aqda pyeuf-anr law nar de, zaqdeuq gharduq guiqlanq ya shardan nga. Hawr nae nar, pirma ya pyeuf nga aqma aqda deuq zaq gharduq de. Hawr nae nar, smr jeq tiqjeq nar aqjeq laer taq nga laer nar, heugar or jeq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ghaq ya pyeuf naeq nga. Miqyaer-euq yaerdawq yamaeq naeq nga. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan laer aer-eu taf nar, Miqyaer-euq dawq teu, Jarlif teu maeqnaeq gar aer-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae aqma aqda pyeuf-anr nar heu smr jeq ya pyeuf nga laer mawrlar nga. Teumirnae aqdui ha laejae kar-eu laer ghaq caw bif ma arlawr. Shiq, zaqdeuq yawzaq-anr ngae mawf-eu yawmuiq jeq maqza-euq khoer, huiqlar ngae nuima marnar nav-ir-awr, yawlaeq yawca jeq mrmir nya-eu mirnae, zaqdeuq mawf-eu yawmuiq jeq yazanq naeq-eu mae. Teudawq yawmuiq paq-aer maqnarhaq nar, ตามใจลูก laer dov-ar nya le. Aerkhawf ni haiq gar tiqdawq-anr nya, aqyuif aqnyir deuq narhaq yawlaeq yawca jeq mr-ir nya-eu mirnae, zaqdeuq mawf-eu yawmuiq jeq jer. Zaqdeuq kharmawf-eu jeq laer maqaer nya-awr, zaqdeuq mawf-eu yawmuiq jeq jer, aqyuif aqnyir deuq laer yawmuiq jeq laer teudawq maqanr lawnmr-aq, mawf-eu jeq yazanq naeq-eu mae laer teudawq taef anr lawnmr-aq, maqpar geuf nya mae-awr, nymq-mr myaqmyaq ni tov taef janrluf-a le. Arlawr, zaqdeuq aqjeq yamawf nga, zeur naeq, arlawr, jurluf nga, mrnaeq sharnaeq laer tov janrluf deuq gar teu zanrkhaeq jav nga de, arlawr. Aqjeq manr nga laer lawr, janrnaeq laer lawr, tov lof-aer pyeuf-ir teugar bae aermawf maqnga. Haiq gar tiqdawq-anr nya taq, yawmuiq jeq yazanq naeq-eu mae. ก็คือ aqyawf-anr bae aqjeq muiq naeq, aqjeq muiq nga laer lawr. Aqyawf-anr bae bifnaeq nar yawmuiq nga laq, arlawr, aqyawf-anr bae maqbifnaeq nar muiqdzaeq nga laq, muiq nar bifnaeq ngar muiqdzaeq nga laq, ngar kaq-awq tiq hmq mawr-eu. Armyan myanrlaf jeq, zaq heughaq 13 khof byanlar nga. Lawr, awr jeq kaq-awq dang le nar, 13 khof byanlar-euq khoer, aqyawf วันเกิด baenae lawr, ของขวัญ sar nga, aqyawf aqma-anr, aqyawf aqma hawr aqyawf da-anr baenae, nar aqjeq sar nga nar, lukeuq sar nga, lukeuq. Heu kaq-awq paq mar dir-a de maqnav lawr nar, lukeuq sar nga laer nar, aqyawf aqma da jir yawrnaeq le. Yawrnaeq nae arlawr yaerkhof laf naeq-aer tav laer surprise laer saq nar lawr, lukeuq tae irdov-aq, lukeuq tae irdov-euq nar laer มันเป็นปากซอยแบบนี้ nar tsawrhaq garma laer jav nar bo laer yawcaev yawcaev laer jawr nga lawr. Nar aqyawf laer kar nae irdov taef siq. ก็คือ aqyawf ไม่รู้จักมองซ้ายมองขวา ก็คือ kharnya kharnya nga, kharnya nga aerkhawf ni มองซ้ายมองขวา maqsiq nya. Aqcar paw armar paw-awr haw khoer maqyanr nya nga laer aer nga, maqyanr nya lar siq. Wer, surprise laer taf siq วันเกิด pyeuf-eu. Daefle arnan-anr bifnaeq-eu lafsawq. Lafsawq bifnaeq-eu laer nae, kar dov-eu nya laer bar nae tiq mawr kar nae lar lawr, lavganr nae lar khoer laer coeq ghae nae, coeqsaef dzae, coeqsaef dzae sawr. Nar teumirnae-euq, haeq teu nar maqmuiq jeq lawr. Lokeu yawmuiq mae laf nar yawmuiq mae khawf ni aqyawf aryamq bae maqtsaq-eu mirnae maqmuiq ni pyeuf-ir ngaq khoer. Mirnae ghawqcawv cawv-aer จากที่ or laqkhaq nar caer paq-aer dur-eu กลายเป็นเรื่องน่าเศร้า แล้วก็ aqyawf zaq maqpar yurkhof nya-eu teulof pyeuf-ir sawr-aq nar teumirnae kaq-eu hmq yar haw ngae, or laer lawr. Nar teumirnae nymq-mr teugar aerkeuv ngae noeqdov lar nya. Zaqdeuq maqza ngeur nar jir-euq ghawqcawv cawv-aer par ghae-ir nga nar khoer lawr, nuima ghawqcawv cawv-aer ghae-ir nya nga. Aerkhawf ni aqdui yawmuiq jeq taer bifnaeq lawr hawr ngeur nar, aqyawf ha huiqlar ngae tiqnan, nawr ardanqbae ngae nae yawmuiq jeq maeqnaeq yawmuiq jeq ngaeqnaeq-euq mirnae, aqyawf noeqnya lar ngae jir-eu, khoerngae nga nawq-anr guiqlanq huiqma ma-or, guiqlanq huiqma da-or laer aernya lar-eu zaq pyeuflar-eu lawr. Hawr dzaq ma, siq mae-awr lawr. Siq mae laq? Siq, zaqdeuq yawzaq-anr, yawzaq-anr maqngeur-a, yaef yaef. Zaqdeuq zaqdeuq laer ghae mir-a nyiq hmq luf. Yaef de. Zaqdeuq Sanqpaq Yeqsur lof-aer oeq dzerdzaq luf huiqlar manrlarni ya cawba naeq-eu mae. Tiq, mawrdo yasiq tsawrganr. Nyiq, tsawrhaq nuikhanr shir-awr Miqyaer nuima tsaq-eu ni. Lurkaf sanqbof lafkhoer, Lurkaf sanqbof lafkhoer taq oeq dzerdzaq-anr luf. Mawrdo yasiq tsawrganr, mawrdo yasiq tsawrganr, tsawrhaq nuikhanr shir-awr, tsawrhaq nuikhanr shir-awr Miqyaer nuima tsaqni oeq jeq deuq-a teu. Aqma aqda deuq-or laer mawf mir-a. Nawmaf-eu gar mae de. Arlawr zaqdeuq zaqmaeq-eu tiqpov navnav zaqdeuq teu arjeq deuq larni khawf ni janrnaeq nya nya. Aerkhawf ni ngar zaq maqjawr de. Nar ngar jeq mirnae tov aer nya nga laer nar, haeqgar yaerdawq kawq nymr jawr ngar zaq hawluf le. Tserghaq byanni de, tserghaq byanni aqjawq kharjawq dzae deuq, aqjawq kharjawq dzae deuq ngaq nae jawr nae arlawr lawr lawr. Teumirnae aqdui ha nuima ghawqmanrni taq-awr nae arlawr yamaeq naeq nya arlawr. Saqmeuqlav-euq aqma Khaqnaq zaq geufmawf-eu lof-aer zaq-eu, za-euq nar, yawmuiq-aer cu huiq-eu gar hawgeuf-awq. Arlawr 1 Saqmeuqlav deuvma 2 deuvyaq 16 hawr nae 28 lafkhoer, Saqmeuqlav heughaq nar aqyawf aqma Khaqnaq heughaq nar aer ma aqyawf zaq maqjawr le nya nga. Aerkhawf ni Miqyaer-anr bae sar ngaq, Miqyaer-or laer lawr sar ngaq nar aerkhawf ni aqyawf tiqjeq aer-eu, nawr ngaq-anr bifnar ngar nawq-anr bikhof naeq ma laer tiq hmq aerlaf-awr lawr yawf lawr. Nar aerkhawf ni aqyawf tov lof-aer aqyawf za ngaq, za nar-aq, cu huiq nar Miqyaer yar bifnaeq mae laer tov lof-aer maqghae ni, aqyawf yawmuiq-aer cu huiq laf-awr nae aer ma, Miqyaer nae bizmq ngaq Saqmeuqlav arlawr. Suqjawr haw nar suqjawr haw, Saqmeuqlav. Saqmeuqlav garkawv teu teu lawr. Paw tsaf-aer ma. Tser, tser nar, Khaqlaq-eu zaq. Tser, Khaqlaq-eu zaq. Khaqlaq khaqzuiq-eu zaq, khaqzuiq laer aqkaq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer. Khaqlaq-eu zaq, Khaqlaq. Arjeq aqkaq dawqdaq nya arlawr. Khaqlaq-eu zaq, Khaqlaq khaqzuiq-eu zaq, khaqzuiq laer aqkaq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer, sharnoeq ngae, aqma aqda-anr maqmawr maqsiq nya-eu khawf, zaq-anr hawnar, mirtsaq maqtsaq jir khawf, teunav nav-aer maqlaeq dur. Aqma aqda heulof-aer khoerlof-aer ghae-eu jeq, heulof-aer ghae jeq nga laer aernya-eu mae. Heu nyiq ghaq-euq aqma aqda aqjox-aer ghae-eu jeq nga. Neqmaq-euq zaqkhav geuf-eu aqburzaq. Teu nar 2 Sanqpaq deuvma 5 deuvyaq 3-anr nga de. Sanqpaq Yeqsur-anr kaqmur hawr-eu ngaqshaq bif-eu aqlizaq. Deugar teu nar, zaq teu nya nyiq-aq nar gar aerkeuv taq nar yawduirma-anr muiq-eu zaq pyeuf-a lawr. Aermawf-eu jeq-aq heugar aerkeuv taq Kaqlaq-eu zaq, Kaqlaq khaqzuiq-eu zaq, khaqzuiq laer aqkaq dawqdaq-eu lof jav-eu lof-aer lawr jeq. ภาษาไทย tiqdawq jav nga, ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น arsiq khoer-aq gaqkaq ghae khawf nae arbawq nae teunav nar maqkaq laer tov-aer mawf jeq pyeuf nga. Aermawf-eu jeq-aq, zaq teu aqjox ghae nar, aqma aqda deuq aqjox ghae nga laer uicuiv siqlar mae laer mawf jeq pyeuf nga. Teunav nar maqlaeq ir dur laer taq. Nar mirnae haegar nyiq ghaq-eu zaq nyiq ghaq aerlaf taq lawq. Sanqpaq Yeqsur baqdanae kaqmur ghawqpyaeq nae bifnaeq-eu zaq khoerghaq-awr nae, niqmaq laer teu-aq nar beu, jeq nga lawr. Naqmaq nar narhaq ma. Ngar maqnoeq dov coer nya teughaq. Deugar teughaq ma da teu nya nya. Yawmuiq mae, yawmuiq mae, zaq teu nya nya yawmuiq-aq nar teumirnae, aer nga, haw-aer ngae tiqjawr zaq teu yawmuiq nga laer aqdui aqtur haw ngae tiqjawr aqma da ghawq nae ur zaq teugar maeqmuiq taq ngaq de laer, zaq tov muiq deugar teu aqma da nae maeqtaq-eu tsovtaq-euq mirnae nga laer heulof siqlar laer mawf-eu pyeuf nga. Jir mae. Tiqjeq zaq-anr paq-aer nar iqnan aqdui daefzir bae hawkhof lef ngae, zaq tiq ghaq paq aqduimaf pu lafkhoer jawr nar yamawr mae lawr lawr, zaq leu ghaq jov ghae-a le laer lawr. Nar haw ngae tiqjawr siqnya mae lawr, aqyawf aqma da jov ghae-a laer tov lof siqlar mae lawr. Maeq nga, aqma da maqmaeq yaq nga taq laer lawr tov dov-ar mae lawr. Heu nar dawq-ar tiq yawkhav mya de. Aerkhawf ni haeq tov lof durler nga le teumirnae, nawq ngaq-euq zaq aqjox bi ghae le laer nar, nawq-anr nae jir ir nga, ngaq-anr nae jir ir nga laer teugar siqlar nga lawr. Teumirnae yawpaq yawmaeq nga de. Tsertif, zaq-euq ghaq yawkhav, zaq-euq ghaq yadzaq gar maqshar noeq ni, aqjox-aer ghae-awr zaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-awr, bihuiq bimanr lar-awr, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf ir nya paq nga laer laejae-awq. Nawr janrluf ngeur nar de, bifnaeq ma nga. ก็คือไม่ง่าย เพราะว่า ghaq yadzaq ni tae tov mirnae, yadzaq mae ler teu laer maqngeur nar beu, yajawr mae lawr. Tiqjeq maqya dzaqluf-ar teu-a laer lawr, huiqlar nar heulof nga heulof nga laer tov aer mae lawr. Nar teumirnae aerkhawf jeq haeqgar yaerbof aer-eu nyiq gawr le teu deuvma 12 deuvyaq 14 lafkhoer keuv toeqmaeq taq nga lawr. Teumirnae zaq teu nawr ghaq yadzaq ni maqngeur. Aqyawf aqjox-aer yawmuiq jeq nya paq nga laer lawr. Aqyawf aqjox-aer ghae-awr nae yawmuiq paq-aer daefhuiq laf nya-anr aqcawq-anr bae guiqlanq pyeuf nya-eu zaq pyeuf nga, pyeuf paq nga laer tov maeqnaeq jeq. Or, dawqlov dawq ไม่ง่ายเลยนะ แต่ว่าถ้าทำได้นี่คือสุดยอด Yawmuiq mae arlawr. Deugar teu awqshoe gar aerkeuv taq-euq, deugar teu maqpar aerkeuv nya gar noeqmawr lar nya. Arlawr, Jaceuq sanqbof deuvma 127 deuvyaq 3 laer 5 lafkhoer aertaq-euq, zaqdeuq teu-aq kavmyaq-anr dur-a laer lawr. Zaqdeuq teu-aq kavmyaq-anr dur-a laer deugar noeqmawr lar nya teumirnae, arlawr aqdui ha zaqdeuq teu ghaq dzaq-eu maqngeur. Zaq teu aqjox-aer-awr nae yawmuiq jeq huiqlar nae yawmuiq jeq Miqyaer-anr sharpov gar aermawf jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae cawqcawq Miqyaer geuf gar aermawf jeq pyeuf mae. Awr nae nar Miqyaer nae bi ghoe gar aermawf jeq pyeuf mae de. Nar mirnae aqdui ha ya laejae lar nga de arlawr. Hawr tsaf-aer ma 12. Tiqghaq nav zaq maqdzawr-eu maqngeur nar, zaqmiq aqbur taef-aer dzawr-eu deuq smrbyaf, smrbyaf, smrbyef nya laer nuima taq tsawv. Aertaq lof lar-awq sheuq gar, haeq laer mawf mya-awr lawr gar hawlof deuq smrbyef nar maqngeur nar zaqmiq aqbur taef-aer jawr nya laer nuima cawv-eu deuq. ใช่ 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 ไม่ใช่ เป็นหมาน maqngeur nga iqbax sarpyeuf ma. Yaqyo aqli maqjawr ni aqkaqzaq bawrtur tiqjeq aer nya mae. Yaqyo aqli maqjawr nar guiqlanq maqkeuv mir nga nawr-a laer heu hawr ngae heulof jav nga nymr nar maqjav paq-awr. Nar mirnae yaqmiq aqbur taef-aer jawr deuq khawf ni taq cawv laer mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjox-aer-awr nae nuima taq cawv laer mawf-eu jeq pyeuf nga. Aqjox-aer-awr nae zaq teu yawmuiq muiq-aer huiqlar nya-awr nae Miqyaer-anr sharpov-awr nae Miqyaer nae bi ghoe ni Miqyaer nae bi ymq nya ni gharduq-a teu. Teugar bae aernar, ngar pyaq aqbur taef pyeuf-awr aqli tiq ghaq jawr taef. Nar nawr pyaq nar aqli taef pyeuf-awr aqbur tiq ghaq jawr taef. Miqyaer guiqlanq yawqyawq tawr bif nya. Ngar pyaq nar aqli taef ma de. Nar aqbur tiq ghaq jawr taef, aqli ngaq ghaq jawr le. Aqli ngaq ghaq jawr le nar aqbur tiq ghaq jawr nar, aqshe saqma deuq aer lof lawr aqyawf pyaq-awr nae aqbur taef-awr nae aqli tiq ghaq jawr taef. Nawr Miqyaer khawf tawr tiqjeq bif nya nga. Heupawf ir dzeur mae. Zaq Miqyaer-euq garma-anr cawni maeqnaeq-awq. Lawr garkawv uqdzan nar, zaq Miqyaer-euq garma-anr cawni maeqnaeq-awq de lawr. Tiv lafkhoer-eu, zaq-anr yaerdawq maeq-eu gar aqma aqda-anr dar-eu mae. Zaq-anr bae yaerdawq maeq-eu gar jer aqma aqda-anr bae. หน้าที่ ใช่ ใช่ หน้าที่ หน้าที่ของพ่อแม่ มันคือหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ โอเค Tiqpov siq, zaq-anr yaerdawq maeq-eu gar aqma aqda-euq mae. Zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zir jirler ngae keuvni maqngaer-a. Arlawr, dawqdaq sanqbof deuvma 22 deuv-a khof lafkhoer, dawqdaq sanqbof lafkhoer baenae zaq aqma aqda-euq garkawv ghawqmyani anr-a. Nar teumirnae yagui haw ngae tiqjawr, ngeur paq ngeur-a ngeur janrcaw paq-aer keuvni-eu jeq lar. Nar teumirnae nawr dawqdaq sanqbof gui haw le. Nyiq, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq zaqhuiq zaqnyir maeqshi yawf-awr, zanrdawq khofdawq guinaeq-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer bisiq bigaq-eu mae. Yawrsuv deuvma 24 deuvyaq 15 lafkhoer, ngar hawr-eu ngaq-euq miqshawrzaq deuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu ma. Yawduirma-aer sheuqghae, yawduirma-aer hawgeuf dzawgeuf pav ghae Yawrsuv-euq daefzir-anr lawr aqyawf, Irsaqleqlav Morseq zir jir nar, Irsaqleqlav baenae sheuqghae-eu ghaq pyeuflar-awr nae sheuqghae deuq-a teu, haigar Yawrsuv deuvma 24 deuvyaq 15 lafkhoer aertaq-euq, ngar hawr nae nga pyaq miqshawr yawzaq nmr-aq, Sanqpaq Miqyaer taef-aer uqduq tanq ma laer noeqtsaev taq-euq ma laer aermawf, aertaq-euq jeq pyeuf-awr lawr. Teumirnae aqdui ha laer mawf mir-a lawr, zaqdeuq baenae yaerbof maqngeur nar Miqyaer-euq dawq teu gui maeqnaeq-awq, maeqnaeq-awq, maeqnaeq-awq laer aer dui gar teu-aq, dawq nae taef maeq gar aer maqngeur de. Dawq nae taef maeq-eu taef maqngeur-aq, aqyawf daefdov mrdov shardov ni noeq ha ngeur-eu, bisiq bimawr-eu teu lawr. Aqteu aqyaer huiq nya. Zaqdeuq teu aqma nae jawr-eu mirnae, aqda nae jawr-eu mirnae, haeqtov aqma aqda Miqyaer geuf nga or-e, Miqyaer-anr jan nga, Miqyaer-euq dawq aertaq lof-aer daef nga laer yamawr ngae tiqjawr, zaq teu aqma aqda-anr hawgeuf dzawgeuf luf-a de-awr lawr. Teumirnae aqdui ha-anr lawr zaqdeuq-anr jamaeq naeq nga laer hawlof-aer aermawf ma-awr lawr. Par irtsaq teugar cuiv paq-aer lanq nar, teugar aer mya lawr, kawrneuq bae arcuiv ghofler mawf nya. Zaq-anr baenae yaerdawq maeq-eu gar aqma aqda-euq, aqma aqda-anr dar-eu mae laer aer-eu teugar, ghawqmya ghaq noeq-a. Uqduq tanqnymr yale-a laer lawr. Ngaq-euq zaq uqduq tanqnymr le-awr nae saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar meuq nar, aryuif heughaq guiqlanq dawqmaeq gar yabi narhaq ler-a. Miqyaer-euq dawqkawq tov lof noeq-a. Nar iqnan keuvni tov noeq lof-a. Aqyuif aqnyir deuq haeq nymrcif noeqpov noeqpar ma de ha. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, zaq-anr bae daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq jeq, aqyawf-euq zir jirler ngae keuvni maqngaer-a laer tov-aer taq nga. Zaq teu yawqgar yawf ngaq ha ngaq ha nga lawr. Nawr nmr aqda aqma nae ya lawr maqsiq ngar, ngar uqduq tanqnymr le le-aer aqcawq-eu gar nae, aqcawq maeq-eu gar saqlaq nuideuq maeq-eu gar tov gaq-awr nae yagaq nga. Nar, nar ngar nymq-mr sharnoeq haw nar ma, aqda aqma nae yagaq lawnmr-aq, เป็นอะไรที่สุดยอดมาก laer tov noeq nya. Nar teumirnae haeq nawr nymq-mr heugar hawluf-eu ghawqmya ghaq ngar siqnya ma. Arlawr aqda aqma pyeuflar-euq deuq nga laer. Nar teumirnae nawr nawq-eu zaq bae maeq-awr sher. Dawq maqbae nya nya aernar nawr guiqlanq sar gar nae danqbae yawqhar yawqha-awr nae Miqyaer nae arlawr. Nar teumirnae tiqpov arcuiv arcuiv-aer teunav nar maqngaeq nya khawf Miqyaer bosav de lawr lawr. Haeq teu dawq-anr nae ghawqni aqyaer huiq-a de. Teumirnae aqyawf-anr bae Miqyaer dawq maeqnaeq-eu lof-aer dur nga heu lawr. Nar, laer par aer mawf nya siq ngar arcuiv ja naeq mawf nya aqyuif aqnyir deuq bae nae lawr. Ngar yaerbof iqnan hur jawrluf ghaq ngaqma aqjox daef maeqnaeq laf laer siqnya mirnae heugar ghaq khanqsaer yur-eu maqngeur de aqyuif aqnyir deuq aerlawr khawf nae-a. Ngaqma ngar ngaqma-anr jaceuq le. Ngaqma deuq gar teu aqyawf ur Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae guiqlanq shar bawdzer ghaq ghaq-awr lawr nar mirnae, ngaqma daef gar mawrmawr-aer laqkhaq caer caer ngaq jir hur daef mawf nya. Arlawr ngaqma nuishar za gar mawrmawr ngaq jir nuishar khoer za mawf nya. Teubaqda mirnae aqma aqda teu lawr daef maeq daef mawr naeq deuq gar teu lawr, jawrduima zaqdeuq nae de, zaqdeuq nae yawduima aqyaer huiq-a laer nae mawf jeq pyeuf nya. Ngar ngaqma deuq Miqyaer geuf-awr nae, Miqyaer sharpov mirnae, Miqyaer dawqpae taq-awr nae daef mirnae ngar ngaqma nae jawr mirnae lawr. Hawgeuf dzawgeuf deuq gar teu iqnan keuvni, iqnan keuvni heugar jawrluf-eu ghaq lawr. Teu khawf nae-aq, tiqjeq pyeuf mya-awr lawr. Teumirnae ghaq bimawf mya-awr lawr aqdui ha daef maeq daef mawr naeq deuq gar teu lawr zaqdeuq bae nae uqduq tanqnymr jawrnan ngae nan taer uqduq tanqnymr le-eu laer taer maqghaq ni lawr. Nan tiqnan tiqjawr lafkhoer beu siqnan jav nga lawr, siqnan jav nar zaq nae yajawr taf ngeur lawr nar, arlawr daef maeq daef mawr naeq. Zaq-eu maeqshi jawr ngeur lawr nar maqngeur nar ya maeqshi maqjawr ghawqmya lawr. Miqyaer-eu dawq ha aertaq lof-aer daef mawr naeq teu aqyaer huiq nya laer mawf jeq pyeuf laer aqyuif aqnyir de. Beugar mya-awr. Ngar nar dawqtawq nymr le-awr yurlaf ler, yawf nar irkanr bae yurlaf ler. Nar ngar yawqha yawqha-euq dawqtawq nymr le-awr nae yurlaf ler khoer, ya ja dov nar aqcawq jir ja gaq bo khoer-aq, aqyawf maeq gar lawr. Nar aerkhawf ni aqyawf nar เป็น aqyawf tiq ghaq taef yamawr-eu jeq khawf jav, hawsher, yawfjir nae dovlar-euq mirnae nar teumirnae nuikhanr shir duq jav nya teu. Kaer, teumirnae nawr yamaeq naeq ngar nawq-eu zaq-anr bae nae de. Naeq gar irkeuv. ข้อ 3 Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq guirdeuv-eu laer lofjawq taq ngae, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-euq mae. Arlawr, 2 Zirgaq deuvma 20 deuv-aq 1-anr nae 13 lafkhoer bae nae arlawr, Irsaqleqlav tsawrhaq teu aqyawf ha aqdir ha, aqdir ha-euq ภาษา ง่ายๆ laer ngaeq nar, tsawrjaeq, tsawrjaeq lawr, tsawrjaeq tiqjeuq pyeuf nga. Nar aerkhawf Miqyaer-euq zaq par pyeuf nga. Iqnan keuvni guirdeuv deuv luf-eu aqcawq aer nga, nae, Miqyaer-euq zaq มีความรักซึ่งกันและกัน แล้วทำไมยังต่อสู้ไม่ขาดสาย dawq leu dawq yagaq laf jeq lawr. Nar teumirnae, laer, tawvlov narhaq nar jov-aer khof nmr aqdir ha, Irsaqleqlav Miqyaer-euq tsawrhaq deuq teunav ni beu beu cae ngae keuvni lawr, aqdir ha yasiq nya. Miqyaer aqyawf ha bae gaq mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf ha bae gaq mirnae, aqyawf ha tsawrjaeq mae laer jir Miqyaer siqnya mae laer aqdir ha yasiq nya taq. Teumirnae ya ha maqya da-a. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha hawr ngae yamq lafkhoer guirdeuv deuv luf nga, tiqgar maqir dov peuq ni-euq khawf janqjanq-anr guiqlanq shar nga-eu gar mae. Guiqlanq shar nar Miqyaer aqyawf ha, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer cawba naeq-awr tiqhaeq sarlar jawr nar nuima huiqlar, Miqyaer puiq nar Miqyaer, bi dar ghae laer, bi taeq ka ghae, saqyaq bi keuvle, nyaefcanq nyaefcanq ghae nar Miqyaer taqsar Miqyaer cawba naeqlaf, paw cawba naeq nar jir dovlar Miqyaer puiq, tsawrjaeq dzaeq lar nar. Aqdui ha ghawqmya maqbeugar ni ghae nya nya de yawdaef de. Aqdui ha jir ni yajanr nya-awr lawr, deugar teu Irsaqleqlav tsawrjeuq laer tae daeflaef kar ya nya. Aqdui ha jir ni saflar paw jir nar Irsaqleqlav tsawrjeuq pyeuf le. Nar mirnae yajanr nya-awr lawr, aqdui ha jir ni Miqyaer-anr tiq ghae nar, nuima shaq ngae tae tanqshar ir mya lawr. Shar ngae aqngaer byov dzae-awr nae, mirnae aqdui ha shaq ngae shar ngae maqaer-awr lawr, aqdui ha Miqyaer-anr, arlawr, Miqyaer nae cawqcawq-eu teu yabi jav nya laer mawf jeq pyeuf le, arlawr. Arbar teu, arbar teu hmq Irsaqleqlav-anr baenae bimawr lar nga laer, iqnan nawq-anr ngaq-eu daefzir pyeufluf-eu, nawq-anr ngaq-eu daefzir-aer mawf jeq pyeuf mae, arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq nar aqyawf ha Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrjeuq pyeuf nga. Ngaq-euq zaqde laer lawr, ngaq-euq zaqle laer tsaqtsov taq nga. Nar aerkhawf ni, iqnan aqdui ha shiqshaq-anr bae aer keuvle nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur nga. Aerkhawf ni, iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar nga. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrjeuq laer pyeuf nya nga. Teumirnae tsawrjaeq dzaeq-eu khoer, yaerbof-anr gui ngae Irsaqleqlav tsawrhaq teu tsawrjaeq dzaeq laer, tsawrjaeq dzaeq laer laer, hawngae nuima davlar paq-aer dzaeq-eu. Teumirnae iqnan nawq ngaq-eu daefzir haw-anr lef ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer maqbeugar nga laer mawf lar. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefzir bae yaerbof lafkhoer gui nar, yawqha-anr bae daeqnaeq paq-aer tov lof ghae. Aerkhawf ni aqdui ha daefzir sharnoeq khof-eu nar jir Irsaqleqlav tsawrhaq jaev dur laer de. Ok, par tsaq ma. Oe nae-awr, oe, Sanqpaq Yeqsur manqtanqlav dziq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler luf ngae, zaqdeuq kawv, zaqdeuq kawv gurgur-aer jaceuq-eu mae. Zaq-anr Miqyaer jaceuq-eu, jaceuq maeqnaeq-eu tsaq mae. Zaq-anr Miqyaer-anr jaceuq maeqnaeq-eu tsaq mae. Haeq teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf manqtanqlav dziq-awr nae Irsaqleqlav-euq mirkhanq le-anr laer ghae ngae de. Sanqpaq Yeqsur-euq zir bae pyeuflar-euq jeq pyeuf mae teu nar, heugar gurgur teughaq tsawrhaq tiqdeuq nar jaceuq nga lawr. Horsarnar, horsarnar laer gurgur lawr. Nar gar zaq jir ni keuq-a laer mawf jeq pyeuf nga. Teumirnae aqdui ha-euq zaqdeuq-anr yawnyir de Miqyaer baenae jaceuq maeqnaeq-awq laer nar, aqjox jaceuq nya laer nar, car dawqcar car ghae taef-aer maqnga de jaceuq jeq yawjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof nya-eu teu dawq lawr. Shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, aqjox pyeufluf ngae maqaer, de aqdui ha Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof nya. Miqyaer-anr zaqdeuq maeqshi Miqyaer-anr jaceuq maeqnaeq-eu, daef maeq daef mawr naeq-eu teugar aermawf jeq pyeuf nga. Nar-aq sheuq aqjeq ngae laer par ghaq ler nae ngaer nya nga. Ngaer mya tae. Sharnoeq sharnoeq ir nae. Ok. Nawr tiqjeqpaq ngae nga. Irtsaq mae maqngeur nar. Ngaq, Sanqpaq Yeqsur zaq-anr gaq-eu lafkhoer hageuf-awr, zaq lof-aer maqghae nar-aq, tiqghaq-iq Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqur ler nya laer naeq-eu mae. Maqtaeq deuvma 19 deuvzaq 24 lafkhoer baenae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaq-anr baenae gaq arlawr nar hawr ngae yamq lafkhoer, zaq-eu dawqtsuif saqlar mirnae-euq zaq-eu dawqtsuif saq nga taedov laer tov lof-aer janr mae lawr. Hawr ngae yamq lafkhoer aer ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar lavtsoeq nga laer maqsiq. Nar khawf ni Sanqpaq Yeqsur nar-aq, zaq-eu deuq-anr bae taq lavtsoeq laer aqyawf jawrgar bi lar-awq laer aernaeq mae-awq. Nar tiqdawq ngaeq-a yawf gar bae, zaq heudeuq lof-aer dur-eu taef-aer, zaq lof-aer maqghae nar tiqghaq-iq Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqur ler nya laer maeq-eu mae. Nar teumirnae, zaq lof-aer byov bi ghae laer parbi aer-a le tov-aer, yawmyaq jir dzaq-aer aer nya-eu mae. Zaq lof-aer haeq laer aer nga. Zaq lof-aer laer ya aer ngae tiqjawr ความรู้สึก maqaer, ความบริสุทธิ์ maqaer, zaq lafkhoer-anr nga. Aqyawf ha aqjeq noeq nya laer heulof ngaeq-a. Nar aqjeq par jav nga siq-aer nar, aqyawf ha-euq jan nar jan laer tov lof jav. Ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer ngae nga lawr zaq deuq nar. Ngeur nar ngeur aer laer lawr. Yawshawr shawr-aer nar, aqjox parya janr siq, yawtsaq yawdawr dawr-eu lafkhoer lawr. Teumirnae zaq lof-aer ghae-eu laer aer-eu khaq, aqdui haq zaq lof-aer bipyeuf ir-eu aqner bi ner-eu teu jirdzaq aer maqngeur-a de arlawr. Miqyaer mae aqner bi ner lar laer aer maqnga. Aermawf geuf nar beu nuinoeq shawr-eu maqaer, aer ma, dawrcoeni maqaer, aer ma, nanqyuni ghae maqaer, aer ma, yawjeq majeq nuima paer ngae khawf, zaq teu de caer caer law hawr khawf ni tiqhaeq nar of khof-ir nae tov muiq khof-ir mae. Nar tsawrkhav khav nar jov-a. Nyiq khof smr khof maqsiq nuima paer paer-euq aer ma, tiqpov nav tiqzir zir lan iqbax maqpyaeq ni-awq ni taf nae siq le nya. Teumirnae teu jirdzaq-anr khawf ni hawsher aqyuif nyir deuq, nymq-mr caer ghaq nar tiqhaeq nar of ler nae muiq, ngaq ha jir ngar jir tov ghae ma, ngar noeqtaq nya siq-awr ngae ba lawr. Arlof caer saef le taq-awr, ghoe, tiqnav tiqjir-ir taef of ler nae, ghoe jir nya muiq muiq ma laer aer cawqcawq-aer lawr. ความบริสุทธิ์ Ngar la, nawr ngar jeq mae. Ngaer mya gar keuv-a laer. Kof-aer shiq, kof aqgar ya. Kof laer bi geuf ma de. Kof, Morseq zaq-anr Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer maeqnaeq laer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu khoer-aq, aqdui-anr khawf aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqmaeq deuvma 6 deuvyaq 7 lafkhoer Morseq deuq gharduq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr yawmuiq-aer naeq nga. Zaqdeuq-anr Miqyaer dawq yawmuiq-anr maeqnaeq tsovnaeq de laer aer-eu deuq gharduq, yawnymr sarkaq-anr nawq-anr ngaq-anr de zaqdeuq baenae yawmuiq-aer maeqnaeq laer mawf jeq, maeqnaeq khoer Miqyaer dawq maeqnaeq gar aermawf jeq pyeuf mae. De nar teumirnae aqdui ha lawr, Miqyaer garma-anr zaqdeuq deuq gharduq de Miqyaer garma-anr canni maeqnaeq-eu laer ngae tiqjawr, aqdui ha uqter yawqha yawqha, de yawqha yawqha Miqyaer nae cawqcawq-eu jeq yawdui ma yajav mae de zaq tiq ghaq coer aqjeq mirnae tov aer-anr hae noeqdov-aer mya, tov aer nya, noeqdov-aer nya sheuq ngaer nya laer aer-eu lawr. Hae laer aernaeq mawf nya aqyuif aqnyir-awr lawr, aqnymr sarkaq ngar dzaeq, mirtsaq tanqkawr-eu siq lawr. De, yawdui ma-aer khanqlanq lar paq ghae-a lawr, shiqshaq jir bawjir noeq-eu taf nar, khoerjeq heujeq laer lor sov cir-eu deuq gharduq maqlaeq ma, mirkhanq teu yawqjeq nav mawrnya mirnae de, zaq teu naqgaq nae jawr teu de, teu aqdui ha maeq-eu tiqjeq maqloq-a teu naqgaq teu maeqluf mirnae lawr. Aqyawfmaf har dzawgeuf meuq taef-aer aqyawfmaf tser mirnae de, khoerngae navmaqtser aqnymr ngar dzaeq aqma aqda deuq deuq nyiq tiv, nyiq tar-awq smq tar-awq tser tar-awq khawf nae, laejae-awr nae ghawqghanr-awr nae aqdui ha Miqyaer nae yawdui ma-aer cawqcawq taf-eu jeq yajav-awr nae, zaq teu zaqdeuq-anr ya maeqnaeq deuq aqyaer heu nga. Khoerngae navmaqtser aqnymr de, lor sov cir-eu laer aer nga lawr, naqgaq javlar, Facebook javlar, teu zaq teu aqyawf taef jawrnya de nawr, nawr naqgaq tiqsiq bafnaeq-awq nawr, aqdui ha nae dawq tiqpawf maqngaeq nae-awq jawrnya teu, zaq teu nawr nar teumirnae, aqdui ha yawdui ma yazanr-aq de nar Miqyaer nae yawdui ma cawqcawq teu loq nya-awr lawr, cawqcawq teu bijav-awr nae, aqdui ha zaqdeuq-anr aqjox-aer nae maeqnaeq paq nga laer guiqlanq shar lafkhoer aqdui ha laejae-awq laer ghaq bimawf mir-a-awr lawr. Par-ir tsaf-aer ma. Tsaf-aer ma lawr. Nymrpov-aq garkawv uqdzan sheuq de-a lawr. Kalizaq-euq zawqjir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-a lawr. Tiq, zawqjir lafkhoer guiqlanq shar taf-eu aryamq taqdov taq-awr guiqlanq shar-eu taqbyaer-a lawr. Tiqjeq, hawhmq yawkhav maqya mawr-aq. Aerkhawf ni janrnya lawnmr, aer ma, janrnya lar-awq laer heulof-aer ghaq yabif nga-awr, janrnya lar-awq lawr lawr. Aqjeq mirnae ngar nar, zawqjir lafkhoer bae guiqlanq shar taf-eu aryamq taqdov-awr nae jer. laer aryamq khar dovlar ngae laer maqngeur-a le. Taqdov-awr nae jeq, partaq-awr nae lawr, aryamq ni partaq nae lawr. Yufkav ler ngae yamq laf maqngeur nar, uqshawq turle ngae, uqshawq turle ngae nar, arcuiv yawshaq law maqsiq. Aerkhawf yufkav ler ngae nmr arcuiv awqdzaeq law maqsiq-awr lawr. Aerkhawf hawq dzaq ngae nmr-aq guiqlanq sar taf nmr jav paq. Aqyawf-aer lawr khawf aryamq taqdov nae guiqlanq sar teu taqbi-aer jeq lawr. Arcuiv, arcuiv javlar kawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, yawfjir paeqzaq, paeqzaq mazaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Erpersu deuvma 5 deuvyaq 18 nae 20 lafkhoer, yawfjir paeqzaq mazaq-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq, jaceuq-awq laer aermawf-eu teugar teu nar-eu sheuq-aer ma lawr. Yawmuiq jeq Miqyaer-euq yawmuiq jeq guiqlanq huiqma, Miqyaer-or nawr heulof mae laer dawqcar car gar taef aer-eu maqngeur-a de laer mawf jeq pyeuf-a mirnae, yawfjir paeqzaq mazaq-a lawr, yawqjeq nav keuvle teurle yawqjeq navluf teu aqdui-aq paeqzaq mazaq-aer Miqyaer jaceuq bisiq nya laer mawf jeq pyeuf nga. Haeq teu nga Miqyaer-euq uqduq tanq de, Miqyaer-euq uqduq tanq jeq pyeuf-eu par-awr tsaf ma. Smr, zawqjir lafkhoer yaerdawq gui-awr dzaw-eu bijav-awq. Jaceuq sanqbof deuvma 119 lafkhoer-awq anr nar, 2 Tirmorseq lafkhoer khawf anr arlawr nar teumirnae, yawqjir lafkhoer ma yaerdawq gui-awr nae dzaw-eu jeq bijav-awq aermawf geuf, yaerdawq gui-awr ghaq yurgeuf-eu teulof-aer bijav-awq laer mawf geuf nga arlawr. Par ir tsaf ma. Yawqjir Kalizaq armur tiq mur-anr tsoftsaf-awr uqduq yawqjawr navluf tanq-ir-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, guiqlanq maqpar sharler-euq mae. Nawmaf khoerlof-aer taqdzanr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer tae-awq. Heqbyaer deuvma 10 deuvyaq 25 lafkhoer aertaq-euq arlawr. Aqdui ha tiqgar paw aernymr haiq laer mawf mya laer pawdzer nae hawluf-eu deuq arlawr aqdui ha garmanr kaq gar jawr meuq nar irkanr nae meuq nar gar jawr lawr khawf nya de gar mr lof khawf nya, aryamq teu pawdov-awr nae, Kalizaq armur meuq nar tiqjeq dzaq tiq mur nae tafler-awr nae lawr, uqduq tanq teu bijav-awq laer mawf jeq pyeuf mya. Armur mur-eu armur nae keuq-ir-awq laer lawr. Nar teumirnae teu nga arlawr Miqyaer uqduq tanq jeq pyeuf. Aqgar jawr lawr khawf uqduq tanq nymr dav-awq laer mawf geuf nga arlawr. Paeqzaq maerzaq, ngaq, paeqzaq maerzaq Miqyaer-euq gar aqjeq aqjov-aer aqgar mrnya nga laer haw-awr mr-awq lawr. Yawshuif sanqbof deuvma 24 deuvyaq 15 lafkhoer aer ma. Yawmuiq nya, yawmuiq nya. Tanqhmq de, or, gawrkuiq shuqjawr-aq nar teumirnae paeqzaq maerzaq jeq aqjeq aqjov-aer aqgar deuq-anr baenae Miqyaer gar mrnya paq nga laer haw jeq. Arlawr, haghae nya gar nae aqdui teulof janr nar-aq, Miqyaer uqduq tanq-anr yawfjir laer teunavni kur nya nga de. Par-awr tsaf ma. Kov, mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni bif-awr damq-awq. Bif-awr damq-eu garkawv nae tafler nya. De bif-awr damq gar teu, bif-awr damq-eu ngeur law nar aqjeq gharduq bif-awr damq, Miqyaer-euq dawq teu bi gaq doe-ir ni gharduq lawr. Haeq teu khawf ni Miqyaer uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf nya laer mawrlar nya. Bif-awr damq teu gar teu de. Aerngaq ha, yaerbof maqjaw, khoer maqjanr, heu maqsiq nya, dawqcar maqcar nya, heujeq maqmuiq nya, heujeq maqmuiq nya. Nar gar mrlof beu laer nar gar mrlof nar khawf ni-a, bif-awr damq-awq laer naeq mawf jeq pyeuf ma arlawr. Bif-awr damq nar gar teu Miqyaer baenae uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Haeqgar teu hmq-anr baenae aerkeuv nar arcuiv aer ma nga. ที่จริงไม่ได้ขออนุญาต hawjeq, ngaq ha siqnya-eu aer ma. Ardov laer-awq yaqkur nga, ardov daqbir laer-awr. Nar yawf-anr maqmuiq bae le-eu laer, บริจาคมาเด รับบริจาคมาเด maeqtsoeq lawqmur, mrmyawq lawqmur บริจาคมาเด laer aer gar haw ngae tiqjawr haeq teu khawf ni ngeur nga arlawr. Aqyawf le-awr nae aer ma, guiqlanq dawqmaeq ler-awq ngeur, nar ghaq bif ler-awq ngeur, guiqlanq sharcaw ler-awq ngeur, nar mrmyawq khoer yur-awr nae ghaq caw bif ler, ur teu khawf ni suqjawr nar ur ngar aernae aqyawf ha bae ur suqjawr ma laer lawr. Nar aqyawf jir yawlae dzae tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Nar hawr nae bif-awr damq laer paq-aer mirnae pyur taef-aer maqngeur nga. Nar teumirnae-eu aqdui ha mrmyawq kharjav-eu khardzaq kardawr taq-eu jeq aer ma, bif-awr nae guiqlanq pyeuf nya nga lawr arlawr. Arsaq saq-anr hmq-eu daef arlawr. Shiq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu yawshaef byanaeq-awq arlawr. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 14-anr nae 16 arsaq saq-ir jeq-aq, uqdzan dzanler ngae yawfjir dawqtawvluf, yawfjir jirlan luf, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawshaef byanaeq-awq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawfjir Miqyaer ghoer-eu gaq-eu yawshaef byanaeq-aer teu, yawduirma-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga aernar, maqghoer maqgaq nya-eu teu yawmyaq le. Yawfjir lafkhoer bae, nawq nae garkawv maqjav nar, aryuif nae garkawv maqjav nar, aqnyir nae garkawv jav laer maqsiq lawr. Myaqmyaq nya. Aerkhawf ni nymq-mr muiqdav larluf mae aqdui kalizaq jir ni-eu. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq jav nga laer hawmawr laf-eu jir ni jav ganq mirnae, nymq-mr arlov arlov-aer tiqnan sar-aer tiqnan Miqyaer aqduimaf-anr baenae cawba luf nga laer mawr nga. Teumirnae aqdui jir noeq-euq yawqjir heu nymr arlawq, haeq nawr nymrcif noeq hawsher. Nawq yawqjir aqjox-aer Miqyaer-euq gaq-eu jeq bimawr lar paq-aer aqcawq hawngae, khoerpyaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae daefluf-eu nga laer hawmawr nya paq-aer aqjox janr paq nga arlawq. Heulof-aer laejae-awq laer ghaq bif ma ma-aer arlawq. Nymrcif deuvma 27 arlawq, Miqyaer-anr uqdzan taq-eu zawqjir arlawq. Teumirnae-eu aqdui ha tiqpov parya aerpov nar, aerma yawqjir aqjox yadaef ngaq ha duqyawr ni teunar maqaer naeq nya nar, aerkhawf ni aqdui yaerbof lafkhoer aqjox aer nga laer heulof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae janrnya nar yawmuiq jeq taef-a. Maqjanr nya nar yawlaeq laer nawq-eu yawlaeq maqngeur ya arlawq. Nar teumirnae-eu laejae nar muiq-eu garkawv taef mir-a arlawq. Aqdui ha ya narhaq ngae lawr. Teumirnae-eu laejae-awq laer heulof-aer ghaq bif ma ma-aer arlawq. Laejae-awq de yanyir de. Gar comment tiqpov gui ma mae. Aqma aqda yawqha-euq zaq saqlaq naqpav tiv pyeuf mae laq. Nyiq awr tiv pyeuf mae saqlaq. Nyiq ghaq tiq ghaq arbof sawrnymr-anr maeqluf-eu saqlaq deuq mae. Saqlaq smr ghaq tiq ghaq-anr pu-anr sheuqghae luf-eu saqlaq mae. Car-aer aqma aqda deuq tif nyiq nar nawq-eu nawqli nawqbur dzawgeuf ir-eu khoer nga nyiq laer sawr nya-eu. Ngaq ha khawf nyiq laer sawr nya nga. Ngaq ha paq-aer nar aer ma. Nar teumirnae-euq nawr mae, aqma aqda ghaq pyeuf-eu tif ghaq yabi lar-eu maeq-eu ghaq arlawr. ครู laer ngaq cawqdawq nar ครู arlawr. Nymr-euq sarkaq nar, aqma aqda yawqha-euq zaq-anr yaerdawq maeqnaeq garma laejae-a, maqlaejae-a. Aqjeq mir, aqjeq mae, aqjeq maeq gar laejae nga laer aernar, Kavliq-anr ir-awq. Kavliq-anr ir-awq bur-or li-or laer taef-aer maeq-eu mae. Dawrcoeni mya de arlawr. Ngeur khawf ngeur mae. Ngeur khawf ngeur mae. Teumirnae aqdui aqkaqzaq jir laejae lar-awq laer teulof-aer ghaq bifmawf mya lawr arlawr. Ghawqmya ghaq haiq lof jawrgar mawrmawf-a. Ngar jan ma paq ma dir. Nawr gar har hawluf yawqghaq nav-euq nawq-eu zaq pyeuf lawnmr-a laer noeqhaw mya lof tov lof-aer arlawr. Heu nar nawmaf-anr sarsar bi ghae ir paq-aer ngaeq-eu maqngeur. Nawmaf-anr bae bi laejae lar gharduq pyeufle. Hae, lawr. Lof-aer naeq mawf mya. Ngaqma dawqnyir shaq-eu maqngeur-a arlawr. Ngaq ha-eu gharduq ngar khawf nae-aq yawduima shaq le nar, aer-awq ngaqma laejae mirnae arlawr. Or, armyav pov maqaer nyani shaq mae de nar, aerkhawf nae-aq laejae-eu khoer maqbyaer mirnae, de teumirnae laejae-awq laer aernaeq mawf mir-a de, aqma deuq-or aqda deuq-or de. Aqdui zaq heulof nuir nae maeq gar nar mawf nar, aqdui nae yadanqbae nga ma-aer-awr. Ngaq-euq gharduq jir, ngaq-euq gharduq jir-aer geuf, ngaq-euq gharduq jir sharcaw naeqlaf de. Ngaq-euq miqzaq jawrshar maqdov nga de. Ok ค่ะ tiqdav hae nar, tiqdav, dawqcawq puq ma de. Awqshoe ba hawmawr maqaer khawf ni dawq ngaeq ngae jawr mir mya lawr arlawr. Ngeur mir-a de saq ma de guiqlanq huiqma de arlawr. Ngeur mae arlawr, ngeur mae. Aqdui ha laejae tsaq mae. คำสอนดีๆ นะคะ สละมา ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ Ok, guiqlanq sharcaw tiq ghaq bof lar taef ngaq ma-aer arlawr. Nymr haeq ngar tiqpov parbi siq bi gaq mawf nya siq. Awqshoe ba tsawrhaq teu maeq mya maqlav-anr siq mir-aer maqya gaq siq tiqpov aerpov lar. Nymr ngar aerpov lof-eu yamq lafkhoer guiqlanq bi sharcaw jeq jav ngeur nar nymr bof daf laf arlawr. Nymr haeq gar bisiq bi gaq shaw shaw nar guiqlanq sharnae arsaq saq ir ma arlawr. วันที่ 28 khaqnar jawr-anr baenae nga lawr arlawr. Hawqmanr kaq jeq dur nya วันที่ 28 nawr khaqnar jawr-anr baenae วันอังคาร ngae nawr lawr, คืนวันที่ 28 ฟื้นฟู saflar kurnoeq-eu yawbui javle arlawr. Khoer naqliq 6 lav geuf-anr baenae danqbae ma heugar baenae arlawr, heugar baenae janr ma de arlawr. 6 lav geuf-anr baenae nar teumirnae-euq tiqkawv lof-aer oe-awr Miqyaer-anr car jaceuq le-awr nae, guiqlanq sharcaw gar maqnar, Miqyaer dawqmaeq gar jir narhaq le-awq laer kurcawq ma arlawr. Nar, naqliqkhof lavguiq-anr danqbae mirnae lawr, ciqhawq jir dzaq-anr nae oe-awq laer heulof-aer aermawf mir-a arlawr. Tir taqlaf khawf jav maer jav nawr maqyaef nya siq aernar lawr. Taqlaf jav mae nar teumirnae aerkhawf ni, awrjeq ciqhawq dzaq nae oe nar nawq gharduq yawshawq mae. Aqjeq mirnae nga nar ngaq ha laeqhmq-eu laer paraer ngae jir-iq arjir yawshaq nya lawr, armyav ghaq oe-eu laer maqsiq nya-eu mirnae nar teumirnae-euq ngaq ha-euq yaerbof jawryaq laer ya aer nga arlawr. Heugar ABS 36 jawrle ngae yaq-eu mirnae khoerdeuq gharduq nmr laeqhmq taq le. Aerkhawf aqyuif aqnyir oelanq deuq gharduq nmr-aq arcuiv yawshaq mya laer aer ma lawr. Teumirnae ciqhawq dzaq-anr nae oe-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqsurghaq khawf oe nya taef-a. Zaq yawtir tiq ghaq nae bar tsawrmawq-anr keuvni nawr aqsurghaq oe mawf nya laer oe-awq de arlawr heulof-aer ghaq bif ma. Guiqlanq dawqmaeq le nar, pala tsawrhaq pyeuflaf aqcawq Steve aqyawf tiqkhof lafkhoer tiqpov laf laer larkeuv larkeuv jawr mae aqyawf arlawr. Aqdui ha tiqghaq nav mawrhaw dzeur-eu paq. Nar teumirnae oe-awr nae ghaq bif le dzae, ghaq yurgeuf le-awq laer heulof kurcawq ma lawr. Guiqlanq sharcaw-eu tov jav ma. Nar teumirnae ghawqmya ghaq gharduq guiqlanq pyeuf mae laer noeqtmq mya lawr. Teumirnae oe-awq laer kurcawq ma de. Oe-awq de, jav boflanq laf mae laf. Maqpar boflanq laf nga, aqkar kar tiq mq lar nga. Ardov paq gharduq. Ardov paeq ya-aer geuf ma. Ardov paf. Ardov yarpaf nga-awr. Ardov paf gharduq khawf, Kalizaq armur-anr sheuqghae luf gar sharcaw naeqlaf-awq, sharcaw naeqlaf-awq jeq lawr. Ardov paf nar ngamaf lun na. ใช่ Ngamaf lun. Nar teumirnae aer ngeur ma le. Ngeur jeq nga-awr. Ngeur taef-awr ardov yarpaf-awr. Guiqlanq sharcaw naeq ma arlawr. Nar teumirnae aqdir aq tiq ghaq tiq hmq sharcaw ma. Tiqdav naeq lawr nar beu. Maqngeur, ardov yarpaf-eu lawr. Jawrshar jir maqdov mawf nya yanyir te. ค่อยๆ อยู่ข้างล่าง ใช่ โอเค mae nyiq ghaq jawr nga arlawr. Awrsaer awqsoeba pirsae, pirsae hawrjeq gar maqguiqlanq nya comment awqsoeba pirsae nae bofdav laf-eu. Iqnan aqli yaq sheuqkhof taqler-euq tiq ghaq-aer maqmawr-a jeq ngeur mae. Iqnan เจ้าหน้าที่ yawqghaq navluf lafnyir paw irdov le iqnan arlawr. Nar teumirnae maqya mawr nga. ใช่ น้องไม่สบายค่ะ ฝากดูแลด้วย jeq lawr. Ardov muisaw, muisaw aqyawf miqzaq nar jawrshar maqdov-a jeq haeq ngar. Ardov muisaw gharduq guiqlanq sharcaw ma de. Nar, ngar ardov yarpaf ardov sharcaw. Aqdui haqjir sharcaw de arlawr. Nganyaf taef maqngeur lawr. Aqdui haqjir aqsher nymq 75 ghaq jawr nga nymq taef de. Teumirnae nawr jir sharcaw naeq sher lawr. Aqdui ha aqcawq guiqlanq sharcaw deuq aqdui guiqlanq za jeq de arlawr. Teumirnae yawmaeq maeq-a sharcaw. Laqshar ma. Haleluya, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-aq lavfaq narkawr lavsav taq-euq Miqyaer mae. Miqyaer-or, haeqgar dov muisaw-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq miqzaq gharduq jawrshar maqdov-a laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer ngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer-or, haeq iqnymr nae Yeqsur tsawrmyanr nae bi taqler lawr. Miqyaer-or, jan lafkhoer shar nar maqpyeuf ler-eu tiqjeq maqjav laer aertaq-euq mae. Teubaqdanae ardov muisaw aqyawf jan baqdanae Sanqpaq Miqyaer-or taqler mae laer jan baqdanae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer ngae tiqjawr Miqyaer-or, iqnymr nae bi taqler lawr. Yeqsur tsawrmyanr nae taqler. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq huiqma nymrcif ardov yarpaf gharduq nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer heugar live สด bae ya dzoer-awr nae Miqyaer aqyawf-euq daefzir iqnan daefzir damq-awr nae nawq-eu gharduq gar mrluf-eu mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu mae. Miqyaer hae tiqjeq dzaq-anr paq-aer ngae tiqjawr maqawq yar. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawr sheuqghae luf-eu mirnae aqyawf iqnan keuvni tov jawrnya-awr nae nawq-eu gharduq gar mrluf-eu mae. Teumirnae ardov yarpaf aqyawf gharduq mawrdo ghaq shiqshaq paw kharluf-eu jeq nawr siqnya luf-eu mae laer nawr aer mirnae, Miqyaer hae aqyawf nawr nawq-anr baenae maqsar, nawq-anr baenae maqnoeqkeuv-euq jeq jav ngeur nar khawf ni nawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae aqyawf loq-awr mawf-eu jeq-anr baenae nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Yamr dzaq yakawf dawr garkhawf ni nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Khoernar maqtser, iqnan aqyawf nawq-eu Kalizaq armur-anr bae sheuqghae luf-eu teu, Miqyaer-or, hae aqjox ghae-awr nae aqyawf nawq-eu Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer sheuqghae nya lar-awr, nawq-euq yasiq tsawrganr aqjox-aer povza nya-awr nae, nawq-anr aqjox-aer ghoe nya la laer aqyawf daefzir-anr nawr par maeqnan-awr, Miqyaer hae aqyawf daefzir nawq-euq gharduq gar yamr lof ngae tiqjawr, ghaq juq lar ngeur nar, nawr-aq ghaqkhav-eu ghaq mae laer maqya maqbi ngaer ni, Miqyaer nawr jawrgar aqmyanluf ghaq yur nya-awr, nawq-euq Kalizaq armawr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu muiq-eu saqlaq pyeufni khawf nawr janr nae par sheuqghae siq-awr nae, nymrcif aer lafkhoer guiqlanq huiqma ngaq ha gar jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer hae tiqghaq nar jawrsar maqdov, tiqghaq nar mawrdo maqmuiq, nuima maqmuiq, nuinoeq Miqyaer hae ghawqshaq shaq-aer, nuinoeq ardzaeq-aer maqgheu taeq nyani noeqluf-aer noeqshaq luf-eu jawr nar ngeur nar, Miqyaer-eu nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae saqlaq nuisar of jeq bif lef-awr, Miqyaer hae nuinoeq caevkav caevshir taq-eu jeq-anr nawr yurpuir naeq-awr nae, hawr nae mawrdo narluf gawrluf-eu deuq-anr nawq-eu aqlaf toeqciv-awr, Miqyaer-eu hae nawr lavfav pyeuf-eu Miqyaer lavsav taqnaeq siq. Nymrcif aer lafkhoer tiqghaq nar maqyuf khavler muiq-eu jawr ngeur nar khawfni, hae nymrcif nae yuf khavler muiq-awr, nawq nae oe-eu ghaqnaq zani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Nymrcif aer lafkhoer guiqlanq huiqma Miqyaer hae ngaq ha nawq-anr bae dawqpae taq-eu zawqjir yawmuiq-aer pyeuflar mawf mir-a. Teumirnae ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf-eu yawqjir-anr bae nae nawq-anr dawqpae taqlarni, Miqyaer nawr par maeqnaeq laf-awr, ngaq ha yadaef yajawr-eu heu arsaq saqlar ngae nawq-eu yawshaef khanqsaer daefmaeq daefmawr naeq nya-eu zawqjir pyeuf-arni khawf nawr par maeqnaeq-a siq. Nymrcif aer lafkhoer guiqlanq huiqma yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de, arlawr guiqlanq huiqma de. Miqyaer bosav de. Awr jeq, oe nar yamawr nga lawr, arlawr วันอังคาร ngae nan yamawr nga de, arlawr teumirnae guiqlanq huiqma, arlawr tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf mirnae, aqmeq, aqmeq de, arlawr. Aqmeq. Caer jardov yapaf ma jeq. หลานชายไม่สบาย jeq. ใช่ ข้างบน หลานชายไม่สบาย Nar laf-eu lawr. ใช่ Saqlaqma-or, saqlaqma-or. Aqjeq laer, khaesae ghae ngae, lar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf. Saqlaqma, tiqpov tiqpov bof le nya laer maer siq laf. Aqjeq laer laer, tiqhaeq dawqnya mar de-awr lawr. Maqnoeq dov tser nya jeq laer mawf geuf laer. Saqlaqma-or, keu มันเป็น awr jeq ภาษาเก่าไง Khae, khae, sae, ghae. Uvhiq baf sarpyaeq ma de-awr lawr. Maqgeu dov nya nya. Maqnoeq dov tser nya. Lar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf. Sheuqghae, sheuqghae lar nyani laer, sheuqghae lar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf jer. Sheuqghae ngae, sheuqghae lar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf. Aer-awq khoer maeqshi khoer hmq aqjeq laer mawf geuf. Khawf, khawf sheuq, saqlaqma, sheuqghae lar nyani. Or, iqbax sarpyaeq ma de. Iqbax sarpyaeq ma de, aqdui. Oke, nyiq ghaq, nyiq ghaq gharduq jav nga siq ma lawr, หลานชายก็ไม่สบาย ยาร้าย ไหนดูหน่อยสิ น้อง ยาร้ายกา น้อง เขาจริงอะ ใครเหรอ มาแล้ว มาแล้ว Gartanr par ngae lar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf, guiqlanq shar naeqlaf de laer nga. Gartanr par ngae. Gartanr. Khof sheuq ngae laer mawf geuf lawq hawr-eu jeq nga. Christmas laer maqnga. Laq. Gartanr, gartanr par ngae nae. Awr jeq ngae, aer jeq nga, awr jeq. Gar Christmas lawq laer ngae, hmr ngae jeq nga maqnga. Gar, gar tanq, gar taeq, gar tanq par naeq lar nyani. Gar tanq par naeq lar nyani. Gar tanq par, aermawf jeq ประเพณี Gar tanq, gar tanq, gar tanq par ngae, gar tanq par ngae lar nyani laer aermawf geuf laf. Gar tanq par ngae, uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de, arlawr. ฝันดีนะครับ Gar tanq par ngae lar nyani. Khofshuif ngae lar nyani laer aer geuf ma. Gar tanq, ngar de, ngar de, uqcif yawmuiq, uqcif yawmuiq de arlawr. Ngeur ma de jeq, gar tanq par ngae lar nyani jeq, Christmas ngae aermawf geuf laf. Heugar baenae janr Christmas ngae laf. Ngeur ma jeq, iqbax sarpyaeq ma, saqlaq lawr maqsiq lawr. Maqsiq. Ardov kawq. Ardov kawq. Ok. Gar tanq par ngae lar nyani jeq, nar bar laftav jeq ngeur mae, หลานชายไม่สบาย jeq lawr, ngar sar ma lawr, ngar sar ma de. Ok. Miqyaer-anr ha nawq tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq huiqma nawr, yaerdawq khawqnymr lafkhoer guiqlanq bif-awr nae aqyuif aqnyir deuq haeq gar tiq ghaq tiq gar jawrlawr hawr khawf ไลฟ์สด heu jav baqda barnae, tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf mirnae Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya dov kawq gharduq, Miqyaer aqyawf gar tanq par ngae lar nyani khawf Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae aqyawf-anr bae lavtsoeq lar jeq-anr baenae nawr yurjaev jir naeq-awr, aqyawf yawmuiq-aer larkeuv nya gar keuvni nawr jawrsheuq naeq siq. Lavtsoeq lar jeq-anr nawq-euq mqtav ghaqkhaer aqter pyaeq ghae-awr nae bideuv pir naeqlaf-awr, nymq-mr aqyawf yawmuiq paq-aer larkeuv nyani khawf nawr jawr nae barsaeq naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer haeq gar aqbur-euq หลานชาย jawrsar maqdov gar khawf nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, nawr lavsav taqnaeq Miqyaer pyeufnaeq laf lawr. Hawr ngae tiqjawr muiq-eu sarkir dovlar-awr, aqyawf yawmuiq jawrsar dovlar-awr nae, dzaqkuir dawrkuir ghaq yawmuiq-aer anrluf khoflar ni khawf, Miqyaer nawr guiqlanq parbi naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok. Miqyaer bosav de, guiqlanq huiqma de, mrcif aryamq dawqkawv lof-aer ymq lar-awr nae ghaq yurgeuf lar-euq arlawr. Ok. Mar nymrcif nganyaf khawfni heugar nae nar ghawq-ir ma de arlawr. Aqmeq de arlawr. Aqter toeqdov taqgui siq nawr. Nae. Ok. Mar yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav luf-ur arlawr, yawqha navluf. Miqyaer bosav de, uqcif yawmuiq de. Dawqcar bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae.